ansin. Tá tú ag cóipeáil an video embed. Agaibh mé. Téann tú ar ais go dtí an gnáth idirlíon. Oscail snag. Tá tú logáil isteach. Tá sé logáil isteach man. So Yeah. ar an taobh sin then. Dashboard. So bhí widgets. So sé síos arís. Má féidir leat an- Sin rud thíos. Widget, yeah. Slideshow. Comhrá Gaeilge Gaeilge nó Béarla is cuma. Sé sin déan déan. Yeah, so it's Tom. The text. Just an text anseo. Then más féidir dul síos anseo for a second it's control V tomorrow. Shit. Just control V thíos anseo? Yeah. It's just copy amach an SRC, an píosa SRC go dtí M, just píosa sin, SRC trasna go dtí M. Copy. I don't know. Faigh réidh leis an dá líne sin. Yeah. Then tá tú just á athrú thuas anseo an SRC leis an rud atá agat ansin. No, it's ó SRC, thóg tú SRC. Go dtí an vertical ar an go dtí an ansin bhí sé agat. Go dtí an W. Yeah. V. Sin é save. Really this is the nuclear option nuair nach bhfuil rud éigin ag obair is Okay. ag go tusa. Is fuair obair widget kit So bhí dul thar n-ais anseo anois No, ná? no, widget kit you've only done an taobh cén taobh é seo taobh Gaeilge. Gaeilge an taobh Béarla and so ar ais go dtí widget kit. Mar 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 an gcéanna just sort of the text is sin cúrsa. Hello? Hi Baba. Um, Ok, táimid just ag um, ag críochnú just um, bhí orainn an rud ar fad a thosnú arís, so just um, tá súil againn go n-oibreoidh sé anois again sec. Um, Yeah, no, níl Brenda anseo. ok, yeah, I'd say like 2 nóiméad. No, tá sin ag Ok, tá brón orm anois faoi seo Baba go raibh maith agat. Ok. Ok. Um, ok, so sin déanta ar an taobh Béarla so an féidir linn dul thar n-ais chuig an Yeah. Sorry, yeah. Sin breá. So cad é Baba? um, just abair léi nuair a bheas muid réidh chun cur Sure, yeah. Yeah. Okay. Very good generation. Yeah, thug mé leis an. Okay. Yeah, that's good. I like read seo. Definitely. We didn't show where Right, go five party, yeah. stop and do. I stop it. Should really like they should like uh, and just stop. Tá supposed to book right. It's one today. I know, yeah, tá sé kind of aisteach nuair atá tú, you know, nuair atá tú ag rá like slán nó cibé rud le duine and you're like, ah, then feiceann siad é, yeah. Tar isteach a Bhaba. Right, níl sé ag obair. Again. Nuair a dhéanaim nuair a dhéanaimse broadcast ar Comhrá 5 5 an gcuireann sé sin isteach orainn nó? Only má tá tusa ag iarraidh teacht isteach go dtí an comhrá linn, déanann tú comhrá 5 Yeah, ní sin mar bhí mé air anois, níor chuir sé isteach orainn. Ah, bhfuil sibh ag cloisteáil? Tá, Baba. Agus a fheiceáil, tá gach rud Now you live. Alright. Sin iad an dream ón Ard-Oifig, siad Julian agus Sinéad agus tá siad ag craoladh. Á, siad sin imithe aníos. So just coinneoidh muid ar an chomhrá agus beidh sé sin agat an sa dúlra. Sin an méid Ní raibh tú ag Oh yeah. Yeah, yeah. No, yeah, Oh, no, Yeah, tá sé déanamh é Chonaic mé Eileen ar was it féilte? Yeah, bhí sí ag síneadh a glasraí. Ó sea, bhí. Á, bhí sí job iontach, yeah. Ach ach sin cailín tá in ann caint a dhéanamh. Tá tú, tá tú le feiceáil sin Bhuel, tá an comhrá is an an Guinness Book of Records an comhrá is faide i nGaeilge anuraidh á bhualadh arís i mbliana. So déanann siad that déanann siad nasc le grúpaí éagsúil tá tar éis leo uair an chloig agus tá muid thosaigh siad inné nó Dé Domhnaigh ag 12 beidh siad ag dul ar aghaidh chuile uair an chloig go dtí Dé Domhnaigh seo chugainn. So fiú an bhíonn mic léinn á dhéanamh thar oíche agus so tá chuile tá comhrá i nGaeilge ar siúl ar ar feadh 169 uair an chloig. So um, yeah, tá siad like bhí siad i Canada inné Montana sílim aréir nó anocht tá Bhí, yeah, yeah. Bhí sé i Sydney maidin inné agus you know, yeah, sé imithe ó Canada go Canada. Oh, no, no, no. Yeah, comhrá 14. Sin é. So comhrá 15 so chéad duine eile sa chéad seachtain. No, tá sé taifead tá so gon actually bus na bhí sibh suíomh idirlín Seachtain na Gaeilge agus feicfidh sibh an sort físeán seo, an chéad físeán an chéad leathanach agus hello Oh sorry yeah so was it S SNAG.ie, sin an suíomh idirlín agus tá sé beo ar sin so tá daoine in ann muid a fheiceáil anois beo ar an suíomh sin. Agus sin ag haoine Yes, well, SNAG dot ie, yes, yeah. Agus feicfidh tú sa suas sin, like abair bhí mo mháthair ag breathnú orainne anois níos luaithe text isteach. Yeah, yeah, mar bhí sí Oh yeah, yeah, bhí bhí oh as aon áit ar domhan. Yeah, like bhí mise ag dul le scoil beag thuas i Carna inné agus bhí tuismitheoirí ag breathnú orthu ag caint sa scoil. Yeah, so bhí sé go deas, yeah. Ah, I mean ní chuireann sé as dom mar bhí an comhrá ag tarlú ar aon nós, so you know, ní haon aon rud yeah. Go gcaithfeadh tú labhairt isteach sa cheamara, b'fhéidir, go alright. Yeah. Special for breakfast now, that'll be our lunch special. Yeah. I'm not sure my smell for Oh, go raibh maith agat. Yeah, caith síos níos minice ná sin. Yeah, nuair a bhíonns am agat. So d'éirigh mé luath ar maidin, tháinig isteach as carr ar maidin. Yeah, yeah, so, do you know, aréir nuair a bhíonn tine thíos aréir agus an daoine ar inti, nuair a bheidh ar isteach go Gaillimh, so nuair a bheidh an éireoidh luath ar maidin, sin ar maidin bhí mé ag dul, ah. Ach thóg mé bóthar Uachtar Ard ar maidin mar cheap mé go dtí trá agus bhí an carr mar gheall bhí droch timpiste i gCasla ar maidin. Mar bhí m'aintín ag glaoch orm like níor chuala mo mháthair faoin am sin bhí m'aintín ag glaoch orm ní raibh mise in ann an fón a fhreagairt mar gheall bhí chéad eile ghlaoigh sí arís ghlaoigh sí arís so sa deireadh just go raibh loudspeaker so dúirt sí ó buíochas le Dia cheap sí mar gheall Bheadh mé casta ar an timpiste sin. Mar gheall faoin am, faoin am a d'fhág mé agus rudaí mar sin, bheadh teach, teach ann air díreach i ndiaidh nó díreach roimh nó rud éigin. So bhí sé ina phanic agus sin glitter agus mise ag dul isteach bóthar Uachtar Ard. Father ach dhá lorry agus carr. Yeah, yeah. Ach níl aon gortú you know. Yeah. But yeah. Casla, Casla, which not yeah, b'fhéidir go bhfuil sin. Yeah, ag 7 ar maidin, yeah. Yeah. Bhuel, théis 7, yeah. Ach níl aon gortú sa sin. Yeah, sin é faoi yeah. Ní raibh Maigh Cuilinn mhaighdean bheanna ní fhaca mé an oiread trácht riamh i mo shaol. Agus díreach théis Maigh Cuilinn, seo baile. Yeah, now bhí an carr ar gach freisin. Hello, fáilte. Iarraidh mé, what was that le sin yes. Bhí mé ag rá, yeah, díreach théis Maigh Cuilinn, tá ach bhí An áit leis mo dhuine le carr a thóg mé kind of as mé ó bhóthar Mhaigh Cuilinn suas na bóithríní beaga so kind of ghearr mé ghearr mé trácht uaim an t-am sin ach fós ón ó Mhaigh Cuilinn isteach ansin ar maidin. trácht. Yeah, sé ard. Tá agus go leor acu níl an scoil mór thiar ann so caithfidh dul an isteach fad le dul an scoil yeah. Tá sé fós ag obair anyway so. Ní raibh seans agam no. Choinnigh chuile dhuine ag gáire ach mé féin sorry. Bhí bhí mé ag magadh le Keith Finnegan mar bhí oíche charthanachta againne an Satharn. An Satharn a bhí Marty thart is an Satharn leis an aimsir. So bhí oíche s'againne in Áras na nGael Yeats House. Rinne muid ceolchoirm mór leis an an Valley Verse, d'oscail muid an dá ionad agus rinne muid cúpla amhrán, cúpla fonn is rudaí mar sin ar mhaithe le leaid óg a bhí ag obair bhí sé ag obair san Áras agus bhí sé ag obair san Ionad Ealaíon bhí sé lá nó as féin i mí Márta. So bhí mé ag iarraidh rud a dhéanamh agus bhí an smaoineamh sin so bhí sé iontach ach Bhí mé ag caint le Keith Finnegan an Chéadaoin roimhe maidir leis agus bhí sé díreach théis a bheith ag caint faoi Marty Walsh agus nuair a chuaigh mé isteach dúirt mé ó laoch amháin as Carna go laoch eile tá tú ag caint le muintir Charna ar maidin. Dúirt mé go bhfuil ábhar uilig aige le John Carna bhí Marty Walsh agus sin go mise. No, an oíche sin an doras. Tháinig neart daoine isteach le airgead a thabhairt isteach. Haon dó. Haon a dó. Tá tá mise imithe le seachtain agus tá Oh yeah, Oh yeah, I'd say more than. Yeah, after that I'll be watch You know, Oh yeah, I think yeah. Do you know? Just Perfect. We large end in it. Yeah. Yeah, but the crafting me é. An sin just ar áscáil an seo mirror image So tá inistú a teach Tá sin an t-ainm nua bheith ar Tá sé tú mar sé. Ceann. Easy map atá anyway. As a rank. Kind of scarce on the Gluaiseann sibh muid in Inis. Ok, well go raibh míle maith agaibh Baba agus gach duine na Cambridges agus slór iontach agus táimid ag dul ar aghaidh go dtí an clár agus Gaeilge. So bhfuil sibhse réidh a mhuintir an chláir? Slán Gaillimh, go raibh maith agaibh. Ok, Donal, tá tú beo anois. Dónal, tá tú imithe? Hi Baba, go raibh míle maith agat as sin, bhí sibh iontach ar fad. Um, yeah, bhí, yeah, bhí, bhí sé go hiontach just, yeah. Um, so just más féidir just logáil amach Tá as sé, na cuntais tá ar sé fad. imithe, yeah. Oh yeah. Ok. Go raibh maith agat Baba, tá tú iontach. Slán anois, slán. Bhuel, tá thosaigh sé, tá Dónal imithe. Oh great. Ok, just gonna tweet seo a chur. Siad imithe as an gcomhrá, b'fhéidir go ndéanfaidh siad iarracht arís. Arís b'fhéidir, I suppose. Fadhb leis an idirlíon anseo nó rud éigin? Ní anseo, no. Tá acu siúd, déarfainn. Or dó dó, nach ea siad? Yeah. Need, yeah, dó dó. Bí cúramach tá an srang sin ar an urlár. N'fheadar cá bhfuil sibh linn go dtí an intervention seo. Bhí gach rud réidh. Físeán ag obair, fuaim ag obair. Hi Brendan. Ó tá sibh ag teacht ar ais anois, an bhfuil? Yeah. Tá sibh just ag teacht isteach sa chomhrá. An bhfuil an join rud le déanamh nó aon rud mar sin? Sin an-aisteach, nach raibh? Bhí gach rud réidh agus bhí sibh réidh teacht isteach agus chomh luath is a d'athraigh an t-am, bhí siad imithe. Tá teicneolaíocht aisteach. Ok, yeah. Ar ghlac sé leis na coinníollacha agus an join rud? Yeah. Níor tháinig sibh tríd fós. Ok. Um, Níl sibh tar éis teacht tríd beo fós ar an taobh seo fós. I mean, tá sé fós ag ceangailt ar. Ah, sin é, yeah, feicim thú, feicim ar an bhfón. Ní chloisim sibh fós, though. Ní chloisim fós. Yeah, nó an mute, féidir breathnú ar do thaobh an bhfuil an mute sin, níl sé ar ár dtaobh, cinnte. So, an, an mic, an bhfuil sé dearg nó bán? Beidh sé ag barr an scáileáin. Yeah, no, sin go breá, sin go breá. Má théann tú isteach go dtí settings, settings, and just déan cinnte go bhfuil an, an, an mic difriúil, an mic atá agaibh roghnaithe. Yeah. Tá an ceangal lag, I think, b'fhéidir níos mó. Yeah. Tá sé imithe as an. Yeah. Yeah, try again. Cuirfidh mé an cuireadh chugat arís. Second one, second one. No. No, ná brúigh aon rud. Mise ag cur an invite. Tá an cuireadh curtha anois. Tá sibh ag teacht isteach arís. Come on. Féidir libh mise a fheiceáil fós? Yeah, feicim sibh arís. Féidir libh mé a chloisteáil? Gcloiseann sibh mé? An gcloiseann sibh mé anois? Ok. An gcloiseann sibh mise now, Brendan? Ok. Ok, an gcloiseann sibh aon rud anois? Bhuel, ní gá mise a chloisteáil ar aon nós, you know, so, never mind. Yeah. Ní chloisim no faoi láthair. Bhí sé ag obair go breá ansin. Ag 10 chun, bhí mé in ann sibh a fheiceáil, bhí mé in ann sibh a chloisteáil. Um, well, I'd say gur mbaineann sé leis an ceangal banda leathan nach bhfuil sé an-láidir, you know. Um, I mean, an rud go bhféadfaí a dhéanamh ná, I mean, ní ní dhéanfaidh sé aon difear má bhaineann muid úsáid as comhrá 4 4 because it's really is an banda leathan deir níos mó ná aon rud eile. Um, so, um, níl aon bealach chun é a láidriú really, like, so it's just cineál, I'd say go mbeidh ort just cineál Yeah, tá sibh amach as an rud arís. Yeah, I'd say gur sin tá sé tá sé dícheanglú mar gheall ar an ar an banda leathan ansin. Yeah. So I mean is féidir libh iarracht a dhéanamh just glaoch isteach arís agus beidh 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 Sinéad anseo ar aon nós agus déanfaidh sí iarracht an ceangal a dhéanamh leat. But lean ar aghaidh leis an gcomhrá agus má tá duine amháin ag obair ar an ríomhaire, you know, is má duine amháin ag obair ar an ríomhaire sin go breá, beidh Sinéad anseo má má thagann sé beo Cuirfidh sé isteach, cuirfidh sí isteach sibh ar aon nós, gan aon fhadhb. Ah, no, no burn, burn, it's an banda leathan, like, ní féidir aon rud a dhéanamh faoi sin. No, no, yeah, yeah, okay. Go raibh maith agat, okay, slán anois. Is sé gobar? No. Is féidir liomsa píosa cainte a dhéanamh liom féin. Níl cló nó. Right. Okay. An chéad grúpa eile ní sin ar Yeah. Um, Coláiste na Séimhe Contae an Dúin so n'fheadar an oibreoidh sé sin súil agam ná. Grúpa iad? Oh, sin Robbie Ó Cianáin. Sin an dream a bhí John ag labhairt leo, so Okay. That's actually John that's and stuff we didn't take Okay. Kermit the Dia dhuit, Sinéad anseo. Ok. Cad é an socrú leis an gcéad ghrúpa eile? Bhfuil sé ag obair? Tá. Dia dhuit, hello, Sinéad anseo. Dia dhuit, conas tá tú? That's things further than you got, is it? Yes. Dia daoibh. Hi Julian. Féidir muid a chloisteáil. Hi. Is féidir sibh a chloisteáil, yeah? Yeah, tá muid tá muid ag Coláiste an Eachréidh, bhí just bhí rud blockáilte ní raibh in ann dul amach Dé hAoine. Ceart go leor. Yeah, tá sé ag obair amach agaibh, tá sé ag obair i gceart ar aon nós. Cén t-am atá sibhse ar siúl, Barbara? Níl muid ar siúl go dtí Dé hAoine seo chugainn idir a haon agus a dó a chlog. Aoine. Ok, bhuel sin ag obair go breá so ná bí buartha faoi, is féidir sibh a chloisteáil agus a fheiceáil. Ok, sin go breá, sin go breá. So just b'fhéidir, tá mé chun é seo a chas timpeall mar beidh muid ag cúl an seomra ar an lá, just go bhfeicfidh tú más cuma leat. Is féidir, yeah. Yeah, tá brón orm, tá daoine eile ag caint sa seomra. Sure, labhróidh mé leat mar sin ar an Aoine. So, ok, ceart go leor, ceart go leor. Go raibh míle maith agat. Slán, slán. Yeah. Tá Okay, go raibh Hey, Dusty. How's it going? Absolutely nothing of of note. No, it's yeah, listen, it's all yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah. I'm sorry to hear that, but we got it, we got it sorted anyway. There was only there was only one thing that was was we plugged in the we used the mic we used the studio on the weekend YouTube, so we were using the mics for the we were using the studio basically as if it was the mic for the YouTube feed. So we and but we also connected in at the back of it the output from the earphones or the input going into the earphones. We put a lead into that into the computer as well, so that we could reroute playing in the background on the computer. Like we had it very low, so the mics were going over that. But one thing we had to do when we were doing the Google Hangout, something that we're not doing anyway. So tá cúpla fadhb teicniúil faoi láthair. Well, no, to be honest, to be honest, we'll just do it the same way again. We're not bothered, you know, whether it's live or not. You know, we'll just do the same thing. We'll just use the mics again, we'll use the desk again, and we'll then use the feed from, or just take it from the headphones into it again, and it'd be grand. The one thing I was going to say to you was that we did, Aidan rang in on the night, on Sunday night, and now the thing was it kept cutting out. Like he'd be talking for a while and then you know I had to press the button again to get him back on again. So I don't know if it's the same problem or why that would be. You know, it's going through the desk, so it's probably the same thing. So just let you know, it didn't work anyway when we were doing that. I don't know if it wasn't on for very long. No, no, it could be like say 20 seconds or something. Now it could be to do with volume levels or something else that we weren't taking note of, you know. No. Yeah. Yeah. Is it in the Dia dhaoibh a chairde, tá muid thar n-ais. Tá cúpla fadhb leis just leis an gcraoladh ón gclár ach tá an comhrá ag leanacht ar aghaidh. Tá an clár As Gaeilge fós ag caint leo san Inse. Táim féin anseo le Cuan agus tá muid ag píosa cainte a dhéanamh ar chúrsaí ceoil. Tá ceolchoirm agat oíche amárach, bhí tú ag rá. Tá, yeah, le Seán Davey sa Cheoláras. So d'éisteamar just le píosa ceoil ó Seán Davey ansin, so is píobaire é, tá sé an-dheas. Tá sé ag déanamh comhoibriú le grúpa ón Rómháin, ceapaim. Ó bhfuil? Yeah. Ach ní fheicim an ceol go dtí go dtéim go dtí an chéad Bhíos chun é sin a rá leat, so bhfuil sé sin deacair é a fhoghlaim laistigh de tamall an-ghairid? Ah no, téann tú i dtaithí air sin. Oh, fan sec. Seo, sin é arís. Sin mise ag caint ar an gcraoladh. Tá macalla ar an gcóras, so Tá an craoladh beo beagáinín taobh thiar, tá sé cúpla soicind mall air, so. Ah, sin suimiúil. Ba bhreá liom dá mbeadh ceol agam. Bhíos like. Níor sheinn tú uirlis riamh? Sheinn mé an pianó ar feadh cúpla bliain agus ní raibh mé ródhona ach bhí an gráin agam. Oh, bhíos go hainnis, like bhí an gráin agam ar mo mhúinteoir. Like, bean thar a bheith deas ab ea í ach just níor thaitin, nó bhí mé an-óg ag an am, ní raibh mé ach sa bhunscoil so. Yeah, sin é an rud a bheas ar siúl againn, Voices from a Merry Cemetery, n'fheadar céard é go díreach. Agus an dream sin, á, beidh Liam Ó Floinn ann freisin, á, go deas. Ok, chuir mé aithne air go fóill. Cé sin? Cad a seinneann Sin é an píobaire cáiliúil. Dia dhuit. Slán go fóill. Slán. Is píobaire an-cháiliúil é Liam. Tá sé, tá sé ar fheabhas ar fad. An-deas. Sheinn sé go minic leis na Chieftains. Ní dóigh liom gur ball de na Chieftains a bhí ann ach tá sé ar fheabhas ar fad. Rita Connolly, chuala mé fúithi. Bhfuil aithne agat uirthi? Just tá an t-ainm cloiste agam, b'fhéidir ó like Radio Lyric. Ah, ok. Éistím leis sin uaireanta now, ní rómhinic. Romanian Male Voice Choir. Hmm. An-shuimiúil. Fuaim an-suimiúil, yeah. An mbeidh an cór ag seinm ag amhránaíocht libh chomh maith? Is dóigh liom, yeah. Ach ní fhaighimse, faighim téacs le amannaí agus dátaí agus sin an méid agus má theastaíonn uaim níos mó a fháil amach téim ar líne agus breathnaím ar na dátaí agus ansin. Ó, bheadh sé iontach an cuireadh a thabhairt don ghrúpa seo arís ar eagla gur féidir leo teacht isteach. Cá bhfuilimid an clár. An seinneann tú an pianó go fóill nó? No, stop mé. Is féidir liom cúpla port a dhéanamh. Tá actually, is féidir le Aodán an pianó a seinnt. Bhíos, bhíodh mé ag déanamh ranganna ar an bhfeadóg stáin agus thaitin sé sin go mór liom. Ní raibh mé ródhona. Sheinn mé i bparáid Lá 'le Pádraig cúpla uair i nDroichead Átha, chomh cáiliúil. Agus um, but stop mar agus then bhí kind of actually níl sé seo greannmhar, tá sé go hainnis. Bhí mar ag rá uh, fear a bhí ag obair le mo mháthair a bhí ag ár múineadh, mé féin agus mo dheirfiúr agus cúpla duine eile sa rang. Agus bhíomar ag caint léi lá amháin ar bhí sé thar a bheith creepy, like níor thaitin sé linn ar chor ar bith and bhí sise ag tabhairt amach dúinn, she's like, you know, fear deas ab ea é, he was just beagáinín aisteach. Literally an lá dár gcionn, like an lá i ndiaidh an chomhrá sin, chonaiceamar píosa sa nuachtán agus bhí sé i ndiaidh um, bhí sé gafa maidir le kind of mí-úsáid a bhaint as cailín a bhí ag déanamh ranganna ceoil leis. Um, not i nDroichead Átha anois, nó bhog sé go dtí Port Láirge nó áit éigin, but really um, Uafásach. uafásach, yeah, but I suppose bhí slua mór againn ann, but bhí sé i gcónaí ag seinm ceoil agus like ag cóisir, you know, bhíodh cóisir na Nollag do páistí na n-oibritheoirí ag um, Telecom Éireann nuair a bhí mo mháthair ag obair ann, so bhíomar i gcónaí ann agus bhí sé ag déanamh like Daidí na Nollag agus bhí muidne ar fad like ina suí ar a leapa agus gach rud, you know, nuair a smaoiníonn tú siar air, but I suppose Yeah. Ní raibh daoine ag faire ar rudaí mar sin an t-am sin. Ní raibh, no. Go raibh siad níos saonta beagáinín ach. Sin é, and like I suppose ar bhealach, b'fhéidir go raibh sé, bhí sé níos fearr ar bhealach mar ní raibh daoine ar an aird faoi, but you know, nuair a chloiseann tú na scéalta uafáis, tá sé. Ah, ceapaim go bhfuil sé níos fearr go bhfuil daoine ar an aird faoi agus go bhfuil siad róchúramach. Ó tá, cinnte, yeah. Sé i bhfad níos fearr. So sin scéal é, bhfuil aon rud níos dearfaí le plé againn anois? Agus níl gach, ní bhíonn gach ceoltóir mar sin, Ní bhíonn, no, caithfimid é sin a lua tá sé fad an-deas. Yeah, bhreá liom, caithfimid, bhíomar just ag rá ansin, caithfimid bheith níos fearr ó thaobh dul chuig rudaí cultúrtha agus mar sin de, so táimid ag caint ar b'fhéidir dul chuig Borstal Boy, caithfimid, n'fheadar bhfuil John ag éisteacht, John, má tá tú ag éisteacht, cuir tweet chugainn, an féidir leat leathscéal a fháil dúinn sa gcéad Well, John, is féidir leat just na ticéid a sheoladh chugainn. Yeah, d'fhéadfadh sin a dhéanamh, yeah, má cheannaíonn tú na ticéid. Tá tusa ar an tuarastal is airde. Sea. Nod. Agus tabharfaidh muid aire dhuit ar aon nós. Yeah, ceannóidh mé pionta duit. Um, actually bhuail mé le beirt chairde liom aréir le haghaidh cúpla deoch, like ní fhaca mé le tamall agus duine amháin acu ag bogadh go dtí an an Eilvéis, an é sin Switzerland in Gaeilge? An Eilvéis. Eilvéis, yeah. So um, is deas iad a fheiscint, but Cén áit san Eilvéis? Uh, Basel? Ah, ok. N'fheadar, an é sin conas é a rá i gceart? Tá Basel go hiontach mar tá sé sort coirnéal na hEilvéise agus idir an Ghearmáin agus an Fhrainc so is féidir leat siúl agus i gcúig nóiméad tá tú sa Fhrainc agus i gcúig nóiméad eile tá tú sa Ghearmáin. Níl Fraincis nó Gearmáinise aige, so. Ok, well. Is dóigh gurb é an Béarla teanga oibre na háite. Tá sé ag obair le comhlacht a dhéananns drugaí agus an comhlacht a dhéananns Rohypnol. Bhí sé ag obair Ah, ok. dósan, so I don't rinne sé rud éigin maidir le eolaíocht, so. Ok. But yeah, tá sé deas now go bhfuil níos mó daoine ag dul thar lear. So bhí tamall ansin thosaigh daoine ag teacht thar n-ais, but mothaím go bhfuil daoine ag fágáil anois arís. Yeah. Go leor cairde agatsa thar lear? Tá, yeah. An chuid is mó. Tá sé ar nós aithne a chur, tá mé, tá mé tar éis a lán cairde nua a dhéanamh ar ndóigh, tar éis teacht ar ais chugam. Ach buailim le seanchairde anois agus arís ach níl an méid sin ann, a thuilleadh. Chuid is mó i Londain, thar lear, Meiriceá, an Astráil. Bhí tusa sa Ghearmáin ar feadh cúpla bliain, an raibh? Yeah, bhí. Cé chomh fada is a raibh tú ann? Breis is 10 mbliana. Wow! Yeah, fada go leor. Agus cén fáth gur tháinig tú thar n-ais? John, Is féidir cinnte. Woo! Maith thú, John! An bhfuil tú chun iad a cheannach dúinn chomh maith? Tá. Tá. Iontach. Go raibh maith agat, John. Tá muid fíorbhuíoch. Táimid. Ceannóidh Cuan an dinnéar ar an oíche chomh maith. Sin é, yeah. Is féidir linn McDonald's a fháil. An dinnéar a íoc mé as cheana féin ach pé scéal é, sin scéal eile. Cén dinnéar? Cad tharla? Mé agat duit, sin é. Ó níl haghaidh dinnéar Oh yeah, sin Ok. rún. Ó sin rún, yeah. Actually bhíos ag obair ar an ríomhaire inné agus bhí Brenda ag cuidiú liom le rud éigin bhí na ríomhphoist ar fad oscailte os mo chomhair. I was like, Ok. fuck my Ó baineann an rún seo le Brenda, an mbaineann? Yeah, Ah, ok. bronntanas di nuair a théann sí God, sin an bhfuil sí ag éisteacht linn. So ní Tá rún é a éisteacht linn, thuilleadh. Brenda. Um, but alright, agus ar tháinig tú thar n-ais just chun raibh tú just críochnaithe leis an nGearmáin agus bréan de No, nó? ní raibh mé bréan de, just bhí fonn orm teacht ar ais. Níl aon níl aon ghearán agam faoin nGearmáin, bhain mé an-taitneamh as agus eh, fuair mé sároideachas ansin saor in aisce agus bhuail mé an-chuid daoine suimiúla agus bhí an obair an-suimiúil. Fuair mé a lán taithí le ceolfhoirne éagsúla agus in amharclanna éagsúla agus thaistil mé. Bhfuil stíl difriúil acu, like stíl ceoil difriúil? Tá, bhuel, yeah, tá, taobh istigh den cheol clasaiceach tá stíleanna difriúla ann ach an difríocht is mó i ndáiríre ná an modh oibre agus tá na postanna i bhfad níos buaine sa Ghearmáin ó thaobh an cheoil de so bíonn deis ag na ceolfhoirne ansin stíl speisialta don fhoireann sin a chur le chéile thar na blianta agus bíonn i bhfad níos mó ama acu chun ullmhú le haghaidh gach ceolfhoireann. Okay. Agus is dócha like agus tú féin ag imirt rugbaí like tuigeann tú an difríocht idir cúpla lá ullmhúcháin agus lá amháin ullmhúcháin le haghaidh cluiche like fiú má tá sibh ar fad aclaí tá sé i bhfad an-difriúil nuair atá tú ag traenáil mar fhoireann agus nuair a bhíonn aithne níos fearr ar na himreoirí eile oibríonn sibh níos fearr le chéile. So sin é is dócha an difríocht is mó. Níl an scil aonair níos airde ach tá an sórt scil mar ghrúpa níos cleachtaithe. Agus bhain mé an-taitneamh as sin agus bhí sé suimiúil freisin bheith ag staidéar ansin agus na difríochtaí a fheiceáil idir na meoin, yeah. Cén, cá raibh tú? Cén áit? Stuttgart, i ndeisceart na Gearmáine. Oh right. Um, bhíos in um, Sí ag fáil téacsanna. Um, tá tá an, an uh, cinsire tar éis a bheith ag labhairt linn agus tá rudaí áirithe nach bhfuil cead againn a lua níos mó ar líne. So má théann an scáileán dubh ar feadh cúpla soicind, uh, tá an comhrá imithe i Yeah. dtreo Bhreá liom an míoiriúnach. téacs sin a fhreagairt AIDS ach nílim chun so. Um, yeah, bhíos i mBeirlín le haghaidh deireadh seachtaine le haghaidh cúpla lá uair amháin thaitin sé go mór liom like bhreá liom tamall a chaitheamh sa Ghearmáin ach suppose n'fheadar an ndéanfaidh mé anois é but um, yeah, bhreá liom like bhreá liom dul go dtí Hamburg agus um, Oh, tá Tá Hamburg chonaic mé deas. actually rud éigin i nuachtán b'fhéidir thart ar bhliain ó shin agus tá um, is féidir leat saghas um, tá a fhios agat na scéalta Grimm, Mhm. Grimm is it? Grimm? Yeah, Grimm. yeah, Grimm, na So is féidir, deartháireacha, yeah. like, is féidir leat na um, kind of turas a dhéanamh bunaithe ar na scéalta sin agus dul Oh, chuig na háiteanna iontach. ar fad bhreá liom é sin a dhéanamh. Like, Tá sé an-suimiúil. Cos tá an bunleagan dos na scéalta sin chomh éagsúil ó na leaganacha Disney atá feicthe againn. Ó tá, thóg Disney cuid mhaith de na rudaí neamh, tá siad beagáinín ar nós na téacsanna sin a fhaigheann muid, tá i bhfad níos mó stuff mí-oiriúnach sna, sna bunleaganacha de na scéalta sin agus ar ndóigh ní oireann sé sin don, don sórt lucht a bhí Disney ag iarraidh mealladh leis na scannáin. Yeah. Yeah, tá sé an-shuimiúil. N'fheadar cár chonaic mé é sin, but then kind of like rinne siad, do you know, bhí siad ag léiriú na difríochtaí idir like an dá leagan. Sin an-suimiúil. Tá a lán saothar acadúil déanta actually ar an difríocht idir na bunleagan sna scéalta sin agus an stuff a dhéanann Disney as. Níl muid ag iarraidh Disney a mhaslú anseo mar is comhlacht mhór iad agus tá suim na gnó acu. Tá Disney, bhuel dá mbeadh Disney ag déanamh leagan den chomhrá seo bheadh sé an-difriúil freisin. Bhuel tá siad, nach bhfuil teach saoire ag Walt Disney áit éigin in Éirinn? Corcaigh nó áit éigin. Bhuel bhí but tá sé yeah but ag an gclann like. Yeah. B'fhéidir go bhfuil, yeah. Yeah, ceapaim go raibh. Tá pointe éigin aige le hÉirinn. Ach Yeah. bíonn daoine like sna hollscoileanna a dhéanann sort taighde ar seo ag gearán faoin chaoi na like ról na mban mar shampla i scannáin Disney agus nach mbíonn na na cailíní nó mná sna scannáin go háirithe do pháistí sásta go dtí go bhfuil siad pósta nó nach mbíonn gach rud ceart ina saol go dtí sin agus nach bhfuil sé mar sin ar ndóigh sna seanscéalta. Nó nach bhfuil sé mar sin sa fíorshaol. Tá aithne agamsa ar chúpla bean agus níl uathu ach an MRS. Sin é. So. Yeah. Yeah, um, actually rinne mé like rinne mé céim sna meáin agus bhí orainn kind of cúpla rud like staidéar a dhéanamh ar stuff mar sin agus ar na you know, tá like say 3 scéal ar domhan agus like tagann gach scéal eile ón 3 scéal sin. Tá brón orm now, táim just chun cuireadh a thabhairt don chéad grúpa eile, so sin Coláiste na Séimhe i gContae an Dúin, so comhrá 11. Um, so yeah, no, tá sé thar a bheith suimiúil like, kind of, nuair a fhéachann tú ar stuff mar sin, you know, is féidir féachaint ar scannán mm -hmm. aon scannán agus baineann tú an-thaitneamh as ach má fhéachann tú ar an kind of an scéal taobh thiar de agus kind of an an fáblar. Ideolaíocht a bhaineann leis. Yeah, sin é. Um, yeah, tá sé thar a bheith suimiúil. Bhreá liom píosa taighde a dhéanamh air sin ach ní dhéanfainn go deo é. Bí ciúin, bí ciúin, bí ciúin. Hello? Conas tá sibh? Well, cén dóigh. Tá sibh réidh chun dul i mbun an chomhrá, an bhfuil? Well, tá muid, tá muid cineál ann. Tá muid just ag iarraidh an, an fístéip a shocrú sa dóigh is go bhfuil achan duine sofheicthe agus bhí mé cineál ag iarraidh, tig libh a bheith ciúin fá choinne soicind, bhí mé cineál ag iarraidh mic a chraoladh. Níl 's agam an mbeifeá féin ábalta cuidiú liom, mbeidh sé níos fearr leis an mhic nó gan an mhic nó an, an dtig? Tá fuaim s'agat féin imithe anois, ní thig liom tú a chloisteáil. An féidir leat muid a chloisteáil anois? Tá, ach ní níl sé chomh soiléir is a bhí sé ag an tús ach An bhfuil sé sin níos fearr anois, ní sé? Ní hé briseadh. An féidir leat muid a chlos anois? Ah, chuala mé cad é a dúirt tú ach bhí sé amhail is go raibh cuid mhór leoraithe ag dul fríd an oifig. Ok, um, I think, n'fheadar cá bhfuil an mic ní hé sin, is speaker é sin nó ní mic é sin. Um, ba chóir b'fhéidir Ok, an bhfuil sin níos soiléire anois, níl sé níos fearr? Go cineál. Tá muid in ann sibhse a chlos agus a fheiscint agus tá sibh go breá soiléir. Sin is tábhachtaí is dócha. Sin is tábhachtaí, yeah. An dtig, an dtig liomsa an mic seo a chraoladh so thig leatsa a rá liom má, má tá sé eh. Yeah, déan sin, déan sin is féidir linn féachaint linn. Fan go bhfeicfidh mé eh. Fan go bhfeicfidh mé. Conor, glac sin ar ais. Anois, right, tá an fear, tá an fear sin in aice leis an mhic ag dul a labhairt. Hey, cailíní, tig libh a bheith ciúin, gheobhaidh sibh seans labhairt i gceann soicind. So, cuirfidh mé, bhuel, seo é gan an mic. Go on, Conor, abair rud éigin. Ah, tá sé an-íseal. Is féidir liom tú a chlos, tá sé an-íseal. Ok, fan soicind go gcuirfidh mé an mic isteach, seans go ndéanfaidh sé sin cóir. Abair. Tá sé beagáinín níos fearr, cinnte, leis an mic. Ó, raibh sé níos fearr leis an mhic? Tá sé. Bhfuil? Tá. Yeah, sin an rud, yeah, yeah. Ah, so, an t-aon rud atá ann ná tá muid ar an iPad, so má tá an mic istigh, ní bheidh muidinne in ann rud ar bith a chloisteáil fríd an iPad, ach ní, ní chaithfidh muid rud ar bith a chloisteáil, an gcaithfidh? Ní gá, no. Like, tiocfaidh, tiocfaidh sibh ar ais chugainn ag deireadh an ruda le rá. Yeah, agus déanfaidh muid aistriú go dtí an chéad ghrúpa eile ansin, so yeah, níl, ní gá dó, ní gá linn a bheith ag caint lena chéile mar seo le linn an ruda. Ah, sin i gceart, sure, nuair, nuair a thosaigh muid, caithfidh mé, cuirfidh mé an mic isteach so beidh sé níos soiléire do dhuine ar bith atá ag, tá mé cinnte go bhfuil na milliúin ag dul éisteacht linn. Ó tá, cinnte. Ok, so fágfaidh mé, so déanfaidh mé just muting oraibh ar feadh tamaill go dtí go bhfuil sibh réidh chun dul ar an aer, an bhfuil sé sin ceart go leor? Ah, sin, so tiocfaidh tú ar ais chugam? Tiocfaidh mé, cinnte, yeah. Sin i gceart, go raibh maith agat. So sin Coláiste na Séimhe, táimid ag tnúth go mór lena gcomhrá a chlos. Táim cinnte go mbeidh an-chraic ag an gclós ina bhfuil ag an Australia féin. B'fhéidir an Má Nuad! Agus rinne mé an chéim is measa riamh. Agus níl aon duine ann a nuair a bhí Well, sin mar atá an chuir mé an oiread is aon is é dar gcionn cúpla bosca agus an drochuair sin. Yeah. Yeah. An ding mol an dul an ceacht an man ag an am bhí sé i bhfad níos lú ní raibh ach 5,000 dalta nó 5,000 mac léinn ann tá sé an go 9,000 ann anois. Mór mór ag teacht an luath. Thar féin ar Well, tá mé ag líonadh glas san aige. Well, bhí mé sáirithe Féidir rá go mé an. Sin bhí mé Bhí córas eile acu ag an am leis na céimeanna anois tá an tá na céimeanna bhí beirt acu go bhí an córas féin ag oibriú leis an bhfad ach an t-am sin bhí siad an chéim air agus go teoiriciúil bhí céim bliana aige ach i ndáiríre bhí sé ábalta na scrúdú a dhéanamh nuair a chaith sé agus bhí sé ábalta lán am saor a fháil. Tá mé bliain le ceol so bhí ar chóiriú é sin mar chuid de na na ceachtanna ar aghaidh ach ní chóiriú é agus ansin beidh siad ag aistriú mo mhúinteoir nó mo ollamh chun na scrúdú a dhéanamh. Sin bealach an-aibí chun chun staidéar a dhéanamh agus chun Tá mé ag déanamh le stair nó rud éigin ag obair ar rud éigin atá ag an taispeáint leis go maith an saoirse sin a bheith agat. Ar an leith leis an ábhar mar staidéar faoi bhrú Sin an chéad scrúdú a theip orm riamh ar an ollscoil ach bhí sé pleanáilte agam dul ag dianghlasáil agus bhí sé deacair nach seachtain ar na céimeanna. So cur siar na heitiltí agus cur siar dul dianghlasáil nó glacadh leis an gcéim mar a bhí agus sin 2008 nó ní raibh aon díghlasáil ar an am sin so ghlac mé leis tá áit an domhain ar an sin sin an bhunreacht leis agus dul dó chun scoile dó. Ach ní aon chun formhór fada le déantar difríocht is Yeah, like ní mé an really and I just bhí amach ar an gach rud an ghás le na thuí Tá an bíte le agus ní an bíte sin Yeah. Tá mé go mór a rá le Siún Ní Dhuinn, Oifigeach Gaeilge in Ollscoil na hÉireann Má Nuad chun ainm ceart na hollscoile a úsáid. Fáilte romhat a Shiún, is féidir leat bheith linn ar Twitter ag baint úsáid as an haischlib comhrá14. Agus má tá webcam agatsa a Shiún is féidir leat páirt a ghlacadh más maith leat. Tá míle fáilte romhat agus beimid ag dul ar aghaidh go dtí Coláiste na Séimhe i gContae an Dúin go luath táimid ag tnúth go mór leis sin agus le comhrá na ndaltaí airsean. Beidh an íomhá airsean tá sí nach mór réidh chun dul ar an aer. Agus beidh Coláiste na Séimhe ar siúl go meán lae agus. Agus a haon, yeah, ansin ar a haon, agus tá muid ag dul ag am lóin inniu. Tá muid ag dul chuig Tarlacht agus Scoil Chaitlín Maude, beidh Donna Hain, n'fheadar an bhfaca tú, rinneadar flashmob sa square an bhliain seo caite le haghaidh Sheachtain na Gaeilge. Bhí sé iontach, más féidir leat Tá físeán ar YouTube de so más maith le héinne féachaint ar Flashmob na Gaeilge is fearr riamh bhí Scoil Chaitlín Maude rinneadar sin iontach thiar sa Chearnóg an ionad siopadóireachta i dTamhlacht. Tá sé iontach. Tá múinteoirí iontacha agatsa ansin acusan ansin so lena gcomhrá. Agus ar aghaidh linn an dhiaidh sin go dtí scoil eile. St Mary's Holy Faith atá i gCeilleachair i mBaile Átha Cliath. Scoil Bhaile Átha Cliath eile agus ansin ag dul go dtí Coláiste na Tríonóide. Bhí darb ainm Tír na nÓg, n'fheadar cá mbeidh siad i gColáiste na Tríonóide. Glacann leis sin ina Gaeilge ach ní bhfios dom. Bhí sin suimiúil ach tá siad ag sin Tír na nÓg. Just cúpla mac léinn a tháinig le chéile ag iad ag iarraidh páirt a ghlacadh lasmuigh den Chumann Gaelach. Beidh an Cumann Gaelach ag déanamh thar oíche oíche maidin Aoine oíche Déardaoin beidh an Cumann Gaelach ag glacadh Sin é. Déan na comhráite sin i dtreo na suimiúil. Actually tá oíche mhór againn anocht so táimid ag dul ó Bhéal Feirste go Baile Átha Cliath. Agus ansin ar aghaidh linn go dtí Prág agus ansin go dtí Glasgow ar feadh cúpla uair a chloig. So beidh cúpla clár idirnáisiúnta againn anocht. Beidh, yeah, yeah, beidh sin go maith. Montana, sin fear Síle agus ansin Ceanada, so le Araibis ar leith ar Ceanada. So sin tá na thar a bheith idirnáisiúnta agus ilchultúrtha thar oíche anocht, so beidh sin an-mhaith agus cúpla uair le déanamh sa scoil. Ní na leprechauns! Nach mbeidh sin iontach? Ní fhaca mé, nach mé, bhí grianghraf de Bhreann amach ó bhí uafásach a tháinig siad le chéile. Sin scríobh chéile liom, yeah. Cén fáth a mbeadh sé ar Twitter? Ach is scéal an-aisteach é mar bhí mo dheartháir ar scoil lena mhac Dara. Oh, okay. Agus bhí siad cairdiúil ar scoil. Tá an duine anseo chun smacht a chur orainn, General Ia, tá sé isteach. Ia ar suíochán an bhainisteora. Tá sé glan. Agus táimid tagtha arís ag Stuif Nach Féidir Linn a Rá ar líne. So, um, Na fógraí agus na scéalta eile. No, bhí sé ait mar ansin chonaic mé ar Twitter, ní raibh aithne ceart agam ar Twitter nó bhí sé ann, bhí aithne ar a mhac agus agus ansin nuair a chonaic mé an ainm a úsáideann sí ar Twitter, agus chuaigh mé i dteagmháil léi agus ansin chonaic mé an trí aip an t-am seo an blog an Instagram agus an So agus ansin d'éirigh mé sin amach agus ansin chuaigh mé i dteagmháil léi agus ansin rinne mé cuardach ar Google do Dara agus mé ag dlíodóireacht an ceann céanna agus ansin cheap mé okay caithfidh go bhfuil suim agam ann féin. Agus bhí sí anseo cúpla seachtain. Yeah, bhí mé léi. Tá an-chairde nó tá kind of aithne saghas éigin agam ar dhaoine ar Twitter like Tá a lán stuff an-suimiúil againn suas anseo agus tá sí an-suim agus an-fiú suas le chéile. Agus féidir na cad cur Agus tá nó John Kennedy. Is féidir le John íoc as an ar fad nó is féidir le Aodán airgead a thiomsú agus Is féidir, yeah. An cuma? Is rud a bhíonn leis na leabhair is nó tá rud ar lámh Tá rud éigin déanta duine éigin sínte ó shin an é go spend sin de nach nach éigin. Tá leabhar an Tá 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 le daoine teacht isteach agus is cinneadh kind of taifead atá ní sé réidh le haon duine a thagann isteach tugann sé leabhar ann go deireadh chun kind of teacht ar an am sin rudaí Tá sé iontach agus tá thar a bheith suimiúil. Ar aghaidh linn. Tá leabhar an-suimiúil agam like aistriúchán ó na tríochaidí le staitisticí an Bhéarla ar nós Ard an Withering. Tá, an bhfuil sé sin ar an Dolphin? Tá sé dochreidte suimiúil agus tá an-chuid like leabhair nótaí agus leabhair like cad é seo? Abairt an lae. So, abairt an lae. Ó, más maith leat um, command, advise nó request a thabhairt do dhaoine. Ná corraigh isteach, brostaigh amach, éirigh amach, ná himigh amach, dírigh amach, ná heitil amach, codail amach, ná fógair amach, freagair amach, ná labhair amach. So tá sé ag rá, tá sé ag moladh go gcaitheann tú labhairt amach go soiléir. So is comhairle maith é seo b'fhéidir do mhúinteoirí má tá aon mhúinteoirí ag féachaint orainn. Agus sure arda Wuthering má tá leagan Gaeilge de Wuthering Heights ó éinne le Emily Bronte. Níl sé léite agam actually. An t-ádh dearg linn a bheith ag obair in áit mar seo, tá an méid sin leabhar. So b'fhéidir go raghaimid chomh fada le Coláiste na Séimhe anois agus déarfaimid hello leo. Um, is féidir liom Coláiste na Séimhe, an féidir libh? Hello. Níl, tá sibh réidh. Tá sí ag caint libhse. Tá mé ag caint libhse. Hi! Ó, feicim tá Bábó baby baby agaibh. Woo! Bábó an. So bhfuil sibh réidh chun dul i mbun an chomhrá, a chairde? Bhfuil sibh réidh? Tá, tá, cinnte. Yeah, ní chloisim sibh go bhfuil sibh cinnte. Ó, tá, tá mise cinnte, níl siadsan. Táim cinnte go mbeidh sé go breá. Tá mé ag tnúth go mór leis an gcomhrá seo a chlos. So bhíomar sa chlár ansin, just cúpla fadhb teicniúil ach lean an comhrá sa chlár agus ar aghaidh linn anois go dtí Coláiste na Séimhe i gContae an Dúin, nach bhfuil sibh i gContae an Dúin? So ar aghaidh libh agus go n-éirí go geal libh, beimid ag caint libh i gceann uaire. Yay! Woo! Tá sibh ann, tá sibh beo. Cá bhfuil sibh i gContae an Dúin arís? Muid, muid. Muid mé. So, seo muid anseo i gContae an Dúin, Coláiste na Séimhe, sé gol? Tá sé giota siar. So, seo, seo muid, cluinfidh sibh muid cibé, cibé áit ina bhfuil sibh insa domhan nó in Éirinn. So, seo, seo scaifte s'againne atá ag dul, atá i mbliain 13 agus 14 agus rachaidh mé thart agus thig leo féin iad féin a chur in aithne daoibh go léir. Cé tú? Conor. Agus? Níos mó fút, Conor. Cén. Tá mé i mbliain 13 ag an bhomaite. Maith thú. Agus rinne mé mo Ardleibhéal i Gaeilge an bhliain seo caite. Iontach, maith thú, Conor. In aice le Conor tá. Ciarán. Cá bhfuil tú i do chónaí, Ciarán? Agus tá mé i mo chónaí i gCaisleán Nua. Abhus anseo i gCaisleán Nua. In aice le Ciarán tá. Is mise Natalie. Natalie. Tá mé i mo chónaí i gCaisleán Nua. I gCaisleán Nua fosta. Tá Conor ina chónaí i nDún Pádraig, dála an scéil. atá go fóill i gContae an Dúin. Baile Naomh Pádraig é féin. An bhean seo? Ellie Mae. Ellie Mae. Tá faiteach inniu, Ellie Mae, an bhfuil? Tá. Tá. Níl an fear seo faiteach. Cé tusa? Déan craic, is mise Josh. Déan craic. Cá bhfuil tú i do chónaí, Josh? Baile Áine. Baile Áine. Agus cá háit a bhfuil sé sin do na daoine sin nach bhfuil fhios acu cá bhfuil sé go díreach? Síos an bóthar, Caisleán Uidhilín. Caisleán Uidhilín, Caisleán Uidhilín, gContae an Dúin. Maith thú. In aice le Josh tá an bhean seo. Is mise Aoife, tá mé 17 bliain d'aois. Tá mé i mo chónaí i nDún Pádraig. Maith thú, i nDún Pádraig. Agus in aice le. Is mise Fíona agus tá mise i mo chónaí i nDún Pádraig freisin. In aice le le Aoife? In aice le Aoife, yeah. Bhfuil dúil agat inti? Bhfuil sibh cairdiúil lena chéile nó? Tá muid, yeah. Tá, iontach cairdiúil lena chéile. Agus in aice leatsa? Is mise Shauna agus tá mé 18 mbliana d'aois agus tá mé faoi láthair ag déanamh m'Ardleibhéal Gaeilge. Go hiontach. Agus cad é eile atá tú a dhéanamh don Ardleibhéal? Staidéar Gnó. Staidéar Gnó? Cé is simplí, an Ghaeilge nó an Staidéar Gnó? An Ghaeilge. Iontach. Agus in aice leis an scaifte seo, tá scaifte rowdies againn anseo sa choirnéal. Cad é mar atá sibh uilig? Anseo tá. Áine. Áine. Cén bhliain a bhfuil tú féin, Áine? Bliain 9. Bliain 9. Agus in aice leatsa tá. Nathan. I mbliain 9 fosta. In aice le Nathan tá. Sarah. Sarah. Rud éigin greannmhar, Sarah? Níl. Níl? Rud ar bith ar chor ar bith? Níl. Cén bhliain a bhfuil tú féin, Sarah? Bliain 10. Bliain 10. Agus in aice leatsa? Aisling. Aisling. I mbliain, caithfidh sé go bhfuil tusa i mbliain 9. Tusa i mbliain 9? No. Bliain 10. Bliain, tusa i mbliain 10 fosta? Riona? Bliain 10. Bliain 10. Riona atá againn i mbliain 10. In aice le Riona? Bliain 8. Dylan atá i mbliain 8. An mbeadh fhios agat go raibh Dylan agus Nathan gaolta, tá siad muinteartha lena chéile, Dylan i mbliain 8 agus Nathan i mbliain 9. In aice le Dylan tá. Joshua agus tá mé i mbliain 8. Tá sé i mbliain 8, so Joshua atá i mbliain 8. Feic, duine éigin díreach i ndiaidh teacht isteach go mall. C'ainm atá ortsa agus cén fáth a bhfuil tú mall chuig an rang seo? Tá mise Clara agus mé Bríona. Bhí tú gnoitheach, bhí tú gnoitheach ag déanamh goidé, bhfuil rud ar bith níos tábhachtaí ná an Ghaeilge? Tá mé buartha go bhfuil mé mall. Tá sí buartha, a dhaoine uaisle, tá sí buartha go bhfuil sí mall. An ragair, an ragairne, an ragairne seo insa, insa choirnéal. Is múinteoir eile mé, is mise Ian agus bím ag teagasc Gearmáinis agus Spáinnis sa scoil seo ach tá suim mhór agam sa Ghaeilge. Agus tá. Tá bliain, tá bliain 8 agam anois díreach. Agus tá súil agam gur caife atá insa chupán sin. Go hiontach. So, bhuel sin an scaifte atá againn. Chomh maith leis sin tá mise ann, mise an múinteoir Gaeilge atá anseo insa scoil agus inniu, fan go bhfeicfidh mé, go bhfaighidh mé an ceamara mar is ceart, Clara ag dul a bhogadh isteach agus Seán ag dul a bhogadh isteach píosa. Inniu beidh cineál de chomhrá, cineál de argóint, braitheann sé, bhuel, tchífidh muid cén dóigh a rachaidh sé ach beidh comhrá nó argóint againn fá dhaoine óga agus daoine fásta, na codarsnachtaí, na na troideanna nó achan uile rud. So feicfidh muid an dóigh a dtéann sé. So seans go mbeidh cúpla ionadaí againn i rith na huaire ach feicfidh. An bhfuil sibh, bhfuil gach rud ceart go leor le bhur mic? An gcloiseann sibh mé? An gcloiseann sibh mé faoi láthair? Ní chloiseann sibh mé. Sin muide. Glac so. Cad é do bharúil faoin chogadh na Muslamaí? Aye, déanfaimid sin, sin i gceart, sure, rachaimid ar aghaidh. Cé a bhí ann, Josh? Cad é do bharúil faoin chogadh na Muslamaí agus Ioslam? Ná bhfuil muid ag caint fá sean daoine óga agus. Sin Bhuel, ar aghaidh leat má tá tú ag iarraidh labhairt faoi sin, ní dóigh liom. Bhuel, níl mórán barúil agam air. Tá locht ar na seandaoine. Locht ar na daoine fásta. Cén fáth a bhfuil an locht orainn? Mar níl níl cead ag daoine óga sa tír sin rud ar bith a dhéanamh, so cén dóigh a bhfuil an locht orthu? Bhuel, ní dúirt mé go raibh an locht ar dhaoine óga, but ní ní ghlacaim leis go bhfuil an locht ar seandaoine. Cé a bhfuil an locht orthu? Bhuel, an gcaithfidh locht a bheith ann sa gcéad dul síos? Caithfidh. Cén dóigh? Mar tá achan rud, tarlaíonn achan rud mar tá sé gur rinne duine é like. Sea, ach ní caithfidh locht a bheith ann, ar ndóigh. Caithfidh freagracht a bheith ann. Freagracht? Tuigeann tú an difear? Freagracht? So bhfuil tú ag rá go bhfuil daoine níos sine freagrach as cogadh? As gach cogadh? As gach rud, drochrud a tharlaíonn ins an domhan seo? Tá? Tá. Ní ghlacaim féin é. Cad é do bharúil, Ellie-May? Tá siad. Mar tá na páistí like mar tá siad ag ag labhairt na páistí caithfidh tá sé sé caithfidh na daoine níos sine deir na páistí cad é atá ceart agus nach bhfuil ceart agus muna bhfuil s'acu tarlóidh rudaí. So caithfidh caithfidh daoine daoine fásta dea-shampla a a thabhairt insa dóigh sin agus ní bhuel cad é fán na daoine seo atá freagrach as na cogaí ar fad. I mo bharúil féin, déanann achan duine rudaí in am amháin ina saol a dhéanann siad mar gheall ar rudaí eile insa chúlra nó rudaí eile atá ag cur isteach orthu. Agus tá mise cinnte de, má amharcann tú ar gach ceannaire stáit, gach ceannaire tíre, a rinne nó a ghlac na cinnithe seo le dul i mbun cogaidh, go raibh páistí acu agus go raibh na páistí sin ag cur isteach orthu sa bhaile agus go raibh siad i gcónaí, bhí siad dá chrá fá choinne airgid, bhí siad dá chrá fá choinne bréagáin nua, you know, tá páistí Obama agus David Cameron agus rudaí mar sin. So tá siadsan faoi bhrú. Agus tá siadsan ag déanamh rudaí nach ndéanfadh siad mura mbeadh páistí acu. Bhuel, déanann gach duine rud agus tá sé do thig leat déanamh cad é ba mhaith leat, níl sé locht ar duine ar bith eile. So ní, yeah, so níl an locht ar daoine, ar seandaoine mar sin, ar daoine níos. Tá, mar déanann tú rud, déanann tusa an rud sin, ní déanann duine ar bith eile iad. An ndearna tusa. Caithfidh tú déanamh freagracht do an rud a dhéanann tú. Ach an ndéanann tusa gach rud a dhéanann tusa i do shaol, an bhfuil tú sásta leis, nach, nach mbíonn tú. No, níl gach duine sásta le gach rud a dhéanann siad. Sin. Ach sin an rud atá mé a rá. Ach caithfidh tú freagairt a dhéanamh dó. Ceart go leor. Ach nach bhfuil an, bhfuil an freagracht roinnte, scartha idir seandaoine agus daoine níos óige atá ag cur isteach i gcónaí ar daoine fásta atá i gcónaí dá gcrá, ba mhaith liom seo, ba mhaith liom sin, ba mhaith liom seo, ba mhaith liom sin. Agus mar gheall air sin, tá daoine níos sine faoi bhrú agus déanann siad rudaí, b'fhéidir, nach ndéanfadh siad mura mbeadh daoine óga ag cur isteach orthu sa bhaile. Clara. So thosaigh siad an cogadh mar chuir páistí s'acu ceist fá choinne £5 so thosaigh siad cogadh. Níl mé ag rá gurb é sin an is cúis leis. Ní dóigh liom gur sin is cúis leis ach you know níl gach rud dubh agus bán. Ní thig leat a rá nach é sin is cúis leis ach an dtig? Raibh páistí ag Hitler? Ní raibh. Seans go dtig linn a rá. Rud ar bith eile, rud. You know, ní ní sampla maith sin. Ní sampla maith sin, sin. Bhuel, ar a laghad ní rachaidh. glúin s'aige ar aghaidh nó cibé. Conor, níor chuala muid rud ar bith uait. Faoin chogadh? Rud ar bith. Daoine fásta, daoine, an gcuireann siad isteach ort, bhfuil meas, bhfuil meas agat ar dhaoine fásta? Tuigeann tú meas? Cuid acu, yeah. Mar tá a lán daoine níos sine ná mise a bhfuil níos fearr ag gach rud. Cosúil le Stephen Hawking agus daoine mar sin. Ok. Agus cad é, cén, cén fáth a mbeadh meas agat ar Stephen Hawking, mar shampla? Mar tá gach, tá a lán charm leis agus tá sé go fóill ag scríobh leabharthaí faoin eolaíocht agus rudaí mar sin. Ceart go leor. Yeah, so meas tuillte aige mar gheall ar sin. Agus cad é fá na daoine, b'fhéidir, daoine fásta nach bhfuil meas agat orthu? Ní caithfidh tú sampla a thabhairt de ainmneacha, as in, yeah, tusa Mr Keane. Ach cén dóigh nach mbeadh meas agat ar dhaoine fásta? Bhuel, má déanann siad rudaí agus tá ainm acu mar gheall ar an rud a rinne siad, cosúil le an t-ainm atá ar Joey Essex. Tá sé ar an teilifís mar tá níl clue dá laghad aige ar rud ar bith. An duine fásta é Joey Essex? 20? Cén aois é? An bhfuil sé? An bhfuil sé níos mó ná 20? Tá? So ní bheadh meas agat ar Joey Essex mar shampla? Ciarán, meas agat ar Joey Essex? An bhfuil fhios agat cé hé? Tá sé measartha sean. Measartha sean. Ach an bhfuil meas agat air? Tuigeann tú meas? Meas? Bhfuil meas agat ar Joey Essex? Tá? Níl? Níl. An maith leat é? Caithfidh tú meas a fháil dó mar fuair sé níos mó airgid ná duine ar bith sa seomra seo. Bhuel, meas agus airgead, sin é. Tá sé cliste. Tá sé cliste ná an dóigh a oibríonn sé. Tá sé all cuireann sé é like air. Níl sé chomh. So tá sé cliste mar níl sé cliste. Yeah mar déanann sé sin so tá a fhios ag gach duine cé hé bhfuil sé. Sin an fáth a bhfuil chomh mór airgead aige agus tá sé chomh mór sin mar déanann sé gach rud maith dá dóigh maith. Go bhfuil sé sásta lena shaol. Tá airgead aige. Nuair a luíonn seisean síos ag deireadh na hoíche agus nuair a nuair a ghlacann seisean an braillín suas chun smig, an dtéann seisean an dtéann seisean an dtéann sé a chodladh le miongháire ar a aghaidh agus an dtiteann sé ina chodladh láithreach le miongháire nó an bhfuil seisean muscailte leathchuid den oíche. Tá go leor, le cuidiú Dé. Buíochas le Dia, a deir Josh. But bhí rud éigin suimiúil ansin. Bhí Conor ag rá nach bhfuil meas aige ar a leithéid, Joey Essex, mar gheall go bhfuil sé ins an áit ina bhfuil sé anois mar gheall ar faic. Níl tallann aige, níl, níl sé cliste, níl sé intleachtúil mar sin, ní, ní, níl sé iontach spóirtiúil nó iontach sciliúil. So tá sé ar, ar, tá sé i mbéal an phobail, tá sé ar an teilifís i gcónaí mar gheall go bhfuil sé bómánta, nach bhfuil clú air. Ach tá sibhse cineál ag rá go bhfuil sé cliste in sa dóigh a bhfuil sé ag déanamh sin, nó tá tusa ag glacadh airgead isteach sa cheist, Josh. An gciallaíonn airgead, ar ceart meas a bheith ag duine má tá airgead acu? Bhuel, tá sé as like, yeah. Cén fáth a mbeadh baint, nasc, connection idir airgead agus meas? Agus rinne sé iarracht an airgead a fháil, so tá meas agam ar sin. Bhfuil meas agat ar an bhanríon? Tá. Caithfidh sí cur suas le achan duine. Caithfidh sí cur suas le David Cameron. Meas agam d'achan duine. An bhfuil? Meas agat do achan duine, duine mór le rá? Tá. Duine ar bith. Cén, cén fáth? Mar tá siad mór le rá agus rinne siad iarracht. Níl 'fhios agam. Níl. Seans go bhfuil muid ag smaointiú ar meas difriúil. Níl 'fhios agam. Maith leat féin bheith cáiliúil. Dá mbeifeá. Braitheann sé ar nó. Damhsa an ballerina, ní maith liom plé leis sin. Ní sé ceoltóir nó rud éigin. Ach dá mbeifeá cáiliúil, dá mbeifeá cáiliúil amach anseo, i do bharúil, cén fáth a mbeifeá, a mbeadh an ainm s'agatsa, Joshua Stanley, achan áit insa, cén fáth a mbeadh sé? B'fhéidir drochrud, b'fhéidir. Drochrud? Cén sórt drochrud atá i gceist agat? Níl 's agam. Dul isteach sa banc le Cad é, cad é atá, níl 's agam an Gaeilge atá ar an dí, ní dícháil a bheidh ann nó níl 's agam an infamy nó rud éigin insa treo sin ach droch, drochrud, sin i gceart, sin i gceart. Tá mé ag dul, tá mé ag dul ag tiontú thart píosa chuig na cailíní nó Fiona, Go on, bhfuil barúil agat féin ar an rud a bhí muid ag caint faoi nó é a ghlacadh áit éigin eile? Mothaím in amanna go bhfuil daoine fásta bréagchráifeach. Bréagchráifeach? Yeah. Like cosúil rinne siadsan rudaí nuair a raibh siadsan like níos óige agus ansin bíonn siad like like cur Go on, bíonn siad ag. Cur yeah, like cur isteach orainn mar tá muid ag déanamh rudaí. Bhuel, cén sórt rudaí atá sibhse a dhéanamh? Sé téann muid amach ag ól. An dtéann tusa amach ag ól, Seán? Tá 's agat go bhfuil seo beo ar an idirlíon. Bhuel, tá tusa 18. Níl Fiona, bhfuil tusa 18, Fiona? Bhuel, ní bhíonn tusa amuigh ag ól mar sin. Ní bhíonn. Ní bhíonn, no. In am ar bith. Bhuel, cad é, cad é atá, cad é atá i gceist agat? An sin atá i gceist agat, ag dul amach ag ól agus rudaí mar sin? Yeah. So bíonn daoine, bhuel tusa ag caint, again, níl mé, ní, ní, níl Gaeilge ag do thuismitheoirí, seans nach mbeidh siad ag amharc air seo cibé ach bhfuil tusa ag caint b'fhéidir ar tuismitheoirí? Yeah. An sin an grúpa atá i gceist agat? Well, an, like, agus múinteoirí freisin, like, Ní muna dhéanann tú as d'obair lá amháin, bíonn siad ag tabhairt amach ort ach bhí tú amuigh. Like, is dóigh liom ní rinne siadsan an obair abhaile achan lá fuair siad air exam. Rinne mise. Ach an bhfuil muid ag dul, cad é a bhí Ellie Mae a ráit níos, níos luaithe fá dea, dea-shampla? Dea-shampla daoine fá, b'fhéidir gur sin an rud atá siad ag iarraidh a dhéanamh, b'fhéidir dea-shampla. Tá sé ceart go leor go pointe ach ansin like so. An seans go bhfuil siad thíos, thíos leis, as in rinne daoine fásta rudaí nuair a bhí siad óg agus tá siad thíos leis anois, as in dá mbeadh an seans acu a dhéanamh arís ní dhéanfaidh siad é nó? No. Sílim go dhéanfaidh siad é like arís. Arís? Yeah. Ach tá siad like um tá siad ró sean anois so tá siad cineál Ró sean like cad é? Jealous. Tá éadach. Yeah. Mar gheall siad um óg níos mó. Tá daoine ag cur teachtaireachtaí chugam. Eve, an dóigh leatsa, an dóigh leatsa, Eve, gur go bhfuil sé sin fíor? Mbíonn, mbíonn sean, mbíonn daoine níos sine bréagchráifeach. In amanna, tig leo, mar b'fhéidir rinne siad like rudaí a raibh. Cad é, rudaí. A raibh. Nach raibh aon maith ach nuair a déanann tú féin é, tá sé níos foirfe. Cad é, cad é na rudaí bhfuil tá i gceist agat nach raibh iontach maith? Cosúil le má tá tú ag teacht abhaile ag am nach raibh ceart dó. Cosúil le. A haon a chlog sa maidin nó rud éigin mar sin. Sin luath i mo lá. Má tháinig tú abhaile ag a haon a chlog. Má tá siad ag scairt ort ag déanamh é ach rinne siad é. Tuigim, tuigim. So, an, an, tá sin, tá sin bréagchráifeach do bharúil féin? Ar tharla sé riamh duitse, arís níl mé ag cuartú samplaí ach i do thaithí féin, bhfuil daoine fásta mar sin, más múinteoirí, más tuismitheoirí, más gaolta? Yeah, in amanna mar cosúil le tá lán, like tá's ag gach duine a lán daoine. Agus mar gheall ar sin tá like beidh a fhios agat daoine a bhfuil mar sin. Ceart go leor, ceart go leor. Tá mé ag fáil teachtaireachtaí ag teacht isteach ó dhaoine. Tá mo, tá mo bheansa, Camilla, ag éisteacht nach bhfuil Gaeilge ar bith aici agus tá sí ag rá cén fáth a bhfuil siad ag caint fá Joey Essex, cad é an baint atá aige leis an Ghaeilge? Agus ansin Teidí Ryan atá insa tábla, cén fáth nach bhfuil sé sa teach? So aithníonn sí ainm s'aici, so imigh leat Camilla agus gabh i mbun obair le do thoil. Tá mé ag dul ar ais go, go Natalie, níor chuala mé rud ar bith uait go fiú. Barúil, barúil agat Natalie fá daoine fásta nó. Glacann daoine fásta leis gur déanann muid gach rud ach ar an lá eile dúirt siad go bhfuil muid falsa. So, céard rud, glacann daoine fásta leis, oh yes, glacann daoine fásta leis. Gur déanann muid An bhfuil tú ag caint, bhfuil tú ag caint fá like obair sa teach nó obair bhaile nó post a fháil? Obair sa teach. Agus ag an am céanna síleann muid go bhfuil siad falsa. An ndéanann tú an obair sa teach? Agus go fóill síleann do mhamaí go bhfuil tú falsa? B'fhéidir just go bhfuil slap de dhíth ar do mhamaí. Ní daoine fásta uilig ach b'fhéidir. Bhuel, cad é fá, cad é fá go fiú i do chlann, an ndéanann sibh uilig obair sa teach nó tusa amháin? Gach duine ach ní mam mar dheartháir agus. Ach an ndéanann tú é mar is ceart? An ndéanann tú é go ceart? Má tá má tá tú a dhéanamh an folasghlanadh le Henry, tá's agat Henry beag, nó Vex nó cibé rud atá agat agus an folasghlanadh, ar chríochnaigh tú agus dúirt tú, Mamaí, tá an folasghlanadh déanta, slán Henry, agus tháinig do mhamaí isteach agus dúirt sí, sin píosa ansin, sin píosa ansin, sin píosa. Déanann tú é mar is ceart? So tá daoine óga, tá muid, ár daoine, tá sean daoine, glacann muid leis go ndéanfaidh sibh gach rud ach ag an am céanna síleann muid go bhfuil sibh falsa. Cad é an fuck atá i gceist ansin? Cad é an tréith atá i gceist ansin má má tá muid ag ag rá rud éigin ach ag dhéanamh rud difriúil ag an am céanna, níl mé cinnte. Cad é atá. Cad é fá sin, Clara? Cad é? An aontaíonn tú leis sin? An bhfuil taithí agat féin ar a leithéid? Ní déanaim mórán obair sa teach. Tá mé i gcónaí gnoitheach. Cén sórt rudaí a mbíonn tú gnoitheach leo? Déanaim obair bhaile. Cé atá ag éisteacht leis seo, a Clara, bhfuil tú buartha faoi? Níl duine ar bith ag éisteacht leis. Duine ar bith? No. Bhfuil do dheirfiúr ag éisteacht leis? Is dócha go bhfuil. Bhfuil? Rachel? Yeah. Hello Rachel, cén dóigh? Ná bí ag caint leis an ceamara Rachel, ní thig linn tú a chloisteáil. Agus sise ar ollscoil anois? Tá, Ollscoil na Banríona. An duine fásta í Rachel? No. She's like 5. Ceart go leor. Bhfuil sí an duine fásta í mar gheall go bhfuil sí ar ollscoil? An daoine fásta sibh? Cén uair, cén uair a stopann muid bheith inár ndaoine óga? Nuair a mhothaíonn tú fásta. Eh, ok, nuair a mhothaíonn tú fásta. Mothaíonn duine ar bith agaibh fásta? No. Ach ní mhothaím féin fásta. But ní mhothaím féin fásta ach an oiread. Ní mhothaím féin fásta. Amharcann tú é. Ok, tá deireadh leis an taifead anois. Tá mise ag dul Fiona a mharú anseo so tá Go on, cuir leis sin, mar mar sin, Fiona. No, sin é, just. Dóigh leat go bhfuil cuma fásta orm? Yeah. Cuma fásta as in 25 cuma fásta? No, just le. Ok, cuir raimid ar aghaidh. Eh, Go on, well, sin sin ceann suimiúil. Mothaíonn, cén dóigh a cén dóigh a mothaíonn tú fásta? Bhfuil tú ag caint go fá go fisiciúil nó go intinniúil nó? Teach óil agus ní chuireann siad ceist ort cén aois a bhfuil tú. Ok, nuair a théann tú isteach ann. Nach nach dtarlaíonn sin duitse? Nuair atá mé i Tesco, tharlaíonn sé ag cail sa bar. Ceart go leor. So nuair tá tú breá compordach alcól a cheannach, is duine fásta thú? Yeah. Ceart go leor. Eve, bhí tusa ag dul rud éigin a rá? Is duine aibí thú. Ní duine fásta mé mar sin, má caithfidh tú mothú go sean agus caithfidh tú bheith aibí. Swap? Beidh mise ansin mar dhuine óg agus. No, na daoine sin. Ar mhaith leatsa? Yeah. Eve, go, fan, fan second, Josh. Eve, could you, do you go ar aghaidh leis sin nuair a. Cos nuair tá tú mí-aibí, tá tú níos sine agus mar gheall air sin tá is daoine beag thú, is duine beag thú agus nuair atá tú níos aibí, is duine mór. Sin just an dóigh a bhfuil sé. Hmm, tá sin suimiúil. Conor, sé do bharúil? Aibíocht, so aibíocht is mó a dhéanann tú fásta nó cibé rud. An dóigh leat gur sin? Sílim, sílim é, yeah, ach tá a lán daoine iontach sean nach bhfuil aibí go fóill. Yeah, sin. Tá daoine ann agus deireann siad nach bhfuil siad aibí like tá tusa ag rá tá tú mí-aibí ach tá clann agat agus tá tú ábalta like teach a choinneáil agus gach rud agus go fóill deireann tú go bhfuil tú mí-aibí so sílim go deireann sin go bhfuil éad ort go bhfuil tú go fóill i do dhuine óg agus tá tú ag iarraidh tú féin a choinneáil linn agus níl tú. Mothaím go bhfuil mé i mo shuí ag síceolaí ar an tolg agus tá duine ag rá liom go díreach 100% cén sórt duine mé agus cad é atá ag dul ar aghaidh i mo cheann. Níl sé just tusa, tá sé an bheirt agaibh. So muidinne, muidinne sampla, sampla de dhaoine fásta. So tá. Robbie níos sine ná mise. An bhfuil? Má ghearrann tú, má ghearrann tú éan ina leath, beidh ar a laghad 40 ciorcal ann insa lár. Tá sé cosúil le crann. No, tá sin, tá sin suimiúil. An dóigh, an bhfuil sin fíor do bharúil fá dhaoine fásta gur, gur deir siad go bhfuil siad mí-aibí ach ag an am céanna níl, tá siad aibí. So cad é, cad é an rud aibíocht mar sin an. Freagrach? Freagrach as rudaí? Tú féin tá tú freagrach do duine eile agus caithfidh tú bheith aibí de sin, ní ceart. Ceart go leor. Ach nach dtig leat a bheith aibí agus mí-aibí ag an am céanna nó? Ach tá sin i dóigh tá tú go fóill aibí, aibí. Nuair tá tú mí-aibí, tá tú just mí-aibí. Ceart go leor. Ach an bhfuil, an bhfuil sibhse mar ghrúpa then, an bhfuil, bhfuil daoine déagóirí go fiú, go ginearálta bhfuil déagóirí mí-aibí nó aibí? Tá siad ag dul ó mí-aibí go dtí aibí ag an t-am seo mar in amanna thig leo déanamh rudaí atá iontach dómata ach thig leo go fóill deir is é is seo an rud ceart le déanamh agus mar mar sin. Tá sé síos go dtí ceath seo a bhí cén dá ar a bhí. An dóigh leat so ag brath ar you know do chlann, do bhaile, do rudaí mar sin? Agus an timpeallacht ar a bhí. B'fhéidir é. B'fhéidir é. Ach nach dtig le gach duine a bheith aibí agus mí-aibí? Like, tá sibhse uilig aibí go leor le scrúduithe a dhéanamh. Sin an lón. Ná bígí buartha, níl tine ann. Tearmann Sam! Cá bhfuil tú? Seans go bhfuil Ryan ag éisteacht fosta. Hey, ah, right lad. Nach, nach dtig, nach dtig linn a bheith aibí agus tá sibhse uilig aibí go leor le scrúduithe a dhéanamh nó má tá duine ar bith ag iarraidh léim isteach, right libh. Clara? Cén ceist? Aibíocht, nach, nach bhfuil muid uilig aibí agus mí-aibí, ag brath ar an comhthéacs, ag brath ar cad é atá muid a dhéanamh, ag brath ar. Ar an méid alcohol agat. Just tá i gcónaí ag dul ar ais ag an alcól. Bhí sí smaoinigh fútsa agus Té Seána? Tá Shauna ag tapaí an seans anseo le cur isteach ormsa mar a cheart. Go on, cén cén dóigh a deir tú sin? Cén dóigh a dtéann tú ar ais ag an alcól? Cén fáth mar na daltaí anseo a bhfuil 18 agus tá cead acu a bheith ag ól. Níl taithí agam féin ach tá mé ag smaoineamh fúm. Fá So Shauna. Shauna agus Bhuel tusa an t-aon duine anseo atá 18, nach ea? Tusa an duine ar bith eile 18? Tá Fiona 18 i gcúpla seachtain. Bhuel, so beidh cead agat rud, rudaí a dhéanamh nach raibh cead agat go dtí seo, go dtí? Well, um, well yeah, beidh cead agam ach yeah. Ní dhéanfaidh mé é! Oh, no, no. Yeah. Mamaí, má tá tú ag éisteacht, ní dhéanfaidh mé é. Bhfuil, bhfuil, bhfuil rud, bhfuil rud ar bith eile ann fá, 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 fá dhaoine fásta? Tá muid ag rá go bhfuil muid eh, bréagchráifeach, eh, go bhfuil muid inár gcrá croí fá rudaí, fá, you know, obair, déanann muid, eh, tugann muid oraibh, cuireann muid oraibh rudaí a dhéanamh ach ag an am céanna deireann muid go bhfuil siad falsa. Eh, cad é eile a tháinig aníos ansin? Go bhfuil. Ardnósach. Ardnósach? Sin ceann nua. In amanna. Cén dóigh? Mar tá tusa achan rud cineál againn, like airgead agus teach agus achan rud, so síleann tú tá tú níos fearr ná daoine óga. Sin fíor. Duine fásta anseo a rá go bhfuil sé sin fíor. Bhuel, tá mise ardnósach go leor. Yeah. Cén, cén. No, ná bí ag cur an ceamara sin orm. Ó, ní dhearna mé mo ghruaig ar maidin. Le do thoil, le do thoil! Cén dóigh, cén dóigh a deir, tá sin suimiúil go bhfuil duine fásta ag, ag, ag maíomh, ag, ag, ag glacadh leis go bhfuil muid ardnósach. D'fhoghlaim mé anois go bhfuil rudaí ann atá níos fiúntaí ná rudaí eile. Ceart go leor. An ceol clasaiceach, b'fhéidir, tá sé i bhfad níos fearr ná an popcheol. Agus is é sin ardnósach go leor. Nach, nach, nach bhfuil sé, go bhfuil tú níos eolaí anois agus. Rud céanna. Rud céanna? Tá, tá mé ardnósach anois mar tá mé níos eolaí. Cad é fá sin féin, an nglacann tú leis sin, go bhfuil, go mbíonn tú níos eolaí agus tú níos sine, so. Tá mé ag rá, tá mé ag rá go dtuigim gur go bhfuil an cuma orm, go bhfuil an cuma ardnósachas orm, you know. Yeah. So feicim go. Cuma atá ann. Yeah. Sin é? Yeah. So yeah, yeah, b'fhéidir sin é, like just the cuma agus. Sílim go bhfuil an ceart agat go dtí pointe ach cosúil le rudaí eile níl ann ach níl i gcónaí dubh achan rud dubh agus bán agus Ríona! Istigh sa chomhrá! Bualadh bos mór do Ríona! Ríona, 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 Ríona. Ní thig linn tú a chloisteáil, a Ríona. Go on, cad é, bhfuil barúil agat féin fá fá dhaoine fásta? An gcuireann siad isteach ort, an maith leat iad go ginearálta nó cén? Tá sé Ríona, go on, cén go? Go on, tá muid ag éisteacht leat. Thig leo bheith mí-aibí fosta. Thig leo bheith mí-aibí? Cuid ach tá siad iontach aibí ag an am céanna. Seo an scaifte eile ag teacht isteach. Tá siad, tá siad, tá siad dubh dóite leis na balúin fán am seo. Anois, fan go bhfeicfidh tú an aibíocht a thiocfas amach as an scaifte seo. So, cé, cé atá againn thuas ansa? Tá Dylan, Tá Dylan thuas ansin. Dylan! Tá sé go hiontach mar tá cuma teidí ort, Dylan, cos níl mé ábalta ceann s'agat a fheiceáil. Just an... Go on, abair leis an bhábóg, abair leis an bhábóg. Emmet, caith, caith amach an, an bhábóg. Um, aye, caith amach so go dtig linn daoine a fheiceáil. Tá an ceamara thíos, thíos anseo. So, so Dylan in aice leis sin, Joshua istigh, tá Sarah istigh, nach bhfuil ag iarraidh bheith ar an cheamara chor ar bith, nach bhfuil Sarah? Aisling atá i bhfolach. Cá bhfuil tú, Aisling? Cá bhfuil tú, Aisling? Suigh síos cibé áit, tá tú ceart. Aisling, cá bhfuil tú? Sin í, sin í Aisling ag, ag teacht amach as ceann Ríona. Agus Ríona, go on. Bhuel, Ríona, ar aghaidh leat fá, fá, cén, cad é a bhí tú a rá fá, um, Saoirse, le tú a chur ar an eolas, bhí muid just ag caint fá daoine, daoine, sean-daoine agus rudaí eile ar nós agus ag caint ar cuid mhór rudaí go dtí seo ach tá sé just ag ag léimniú thart ó phíosa go píosa so. Ríona, bhí tú ag rá, mo leithscéal? Tá siad iontach dáiríre or gach am. Daoine fásta? Cén dóigh Cén dóigh a bhfuil muid i gcónaí iontach dáiríre? Cé raibh sin? Cad é? Cé raibh sin? Cad é? Rinne tú? Ní dhearna mise rud ar bith. Cén dóigh a deir tú go bhfuil muid i gcónaí dáiríre? Cén fáth a deir tú sin? Mar tá siad. Tá cuid mhór dom. I gcónaí dé. I gcónaí dáiríre? Cuid de daoine, níl tusa. Tá moncaí ansin ag an doras, aon lig dó. Nach bhfuil sibhse dáiríre? Cuid den am. Nach dtiocfadh liom a rá go bhfuil Sarah agus Aisling iontach dáiríre ansin mar níl siad ag iarraidh bheith ar an cheamara, níl siad, tá siad iontach faitíoch nó. Nach sin dáiríre? Nach sin an rud atá i gceist? Ní hea? Sarah, an dóigh leat go bhfuil tú dáiríre mar dhuine? Ceart go leor. An mbíonn tú dáiríre níos mó ná a mhalairt nó cad é? Mbíonn tú dáiríre níos minicí ná mar a bhíonn tú a mhalairt, cibé focal atá air sin. Aisling, Daoine fásta dáiríre, an aontaíonn tú le Ríona nó? In amanna tá siad iontach dáiríre agus in amanna tá siad just mar. Níl siad, tá craic iontu agus a. In amanna. In amanna. In amanna. In amanna. Is Dia gur stop tú ní raibh mise ábalta dul ar aghaidh. Go on, gasúraí, i mbliain 8, cad é, bhfuil barúil agaibh fá daoine, daoine fásta. Again, tá sibhse i bhfad níos, níos óige ná, you know, Natalie, Ciarán agus na daoine sin atá, so bhfuil barúil difriúil agaibh fá, fá dhaoine fásta? Maith thú, yeah, is maith liom sin. So gan, gan muidinne ní bheidh, yeah, yeah. So sibhse ag dul a bheith deas le daoine fásta, bhfuil? Deas, bhfuil rud ar bith agat, bhfuil? Sílim go bhfuil siad an-deas. Ceart go leor. Okay. Cad é fá, cad é, bhfuil barúil ag, bhfuil barúil ag an scaifte níos sine air sin? Tá sin suimiúil an dóigh a bhfuil na daoine níos óige cineál, tá siad níos, níl 's agam cad é an focal atá ag, tá siad níos tuisceanaí, tá siad, tá siad níos deise ins na rudaí atá siad a rá fá dhaoine fásta, bhfuil, Bhfuil fáth ann leis sin, Clara, do bharúil? Tá siad 11, 12, níl an oiread sin taithí acu go dtí seo le daoine fásta Ok. mar atá againn anois. Yeah, so b'fhéidir go bhfaighidh sibh, go bhfaighidh siad amach níos mó nó go, go n-aithneoidh siad níos mó. Yeah, is dóigh. Aye, b'fhéidir sin, yeah. Nach bhfuil na múinteoirí deas anois, or Natalie nuair atá siad? Níl, ar chor ar bith. Cuireann muid fáilte, cuireann muid fáilte roimh Grace agus Saoirse. Rinne siad scrúdú ansin, bhí scrúdú staire acu ansin, so tá siad díreach i ndiaidh theacht isteach. Raibh sé deacair? Ní raibh? Fuair tú A mar sin? B'fhéidir. Bog isteach píosa isteach leis an tábla. Ó, beidh oraibh bog isteach. Come on, Chris, bog isteach go bhfeicfidh muid. Go dtig linn tú a chloisteáil. Saoirse, tá sí ag déanamh réidh le theacht amach le rud éigin iontach anseo, tá sí ag déanamh staidéar ar chuid nótaí s'aici nó. Saoirse, d'fhéadfadh go bhfuil rud ar bith agat ar dhaoine fásta nó tá siad ceart go leor. Cad é mar atá an sconsa sin ina ar a bhfuil tú ag i do shuí? Tuigeann tú? Tá tú i do shuí ar an sconsa, níl tú ag iarraidh dul bealach amháin nó bealach eile, tá tú sásta just a rá ceart go leor. Tá sé deas. Bhfuil tusa, arís, go ginearálta, bhfuil tú ag smaointiú fá daoine fásta sa bhaile, gaolta nó daoine fásta ar scoil? Bhfuil taithí eile agaibh ar dhaoine fásta san am seo i do shaol? Bhfuil taithí, bhfuil níos mó ann ná daoine fásta ar scoil nó daoine fásta sa bhaile? Bhfuil taithí eile ann? Post? Bhfuil post ag duine ar bith? Post? Má fhaigheann tú post, tosaíonn tú ag obair le daoine fásta, b'fhéidir go mbeidh go mbeidh ceannaire, boss, go mbeidh ceannaire agat, sin taithí eile. Bhfuil taithí ar bith eile ann? Bhfuil duine ar bith páirteach i clubanna nó rud ar bith mar sin? Sibhse, cailíní? Karate. Karate? Cén fáth nach dúirt tú sular thosaigh mé ag caint leat? Beidh mé deas. Agus tá mé ag club óige. So bhfuil daoine fásta ag na clubanna sin? Tá. An bhfuil difear do bharúil idir na daoine fásta ag clubanna mar sin agus daoine fásta a bhuaileann tú leo siopa nó? Níl, tá siad mar a chéile. Agus bhí mé ag déanamh karate do cúpla bliain anois agus tá fhios agam daoine fásta ansin. So i do thaithí féin tá siad cineál, an dóigh leat mar gheall go bhfuil siad cleachtaithe le bheith ag obair le daoine óga agus. Tá. Más rud diúltach atá á rá agaibh, rud diúltach, rud nach bhfuil deas fá dhaoine níos sine, an tuismitheoirí nó an múinteoirí nó cad é go ginearálta a mbíonn sibh ag smaointiú faoi? Sarah? Múinteoirí? Yeah. Cad é, cad é do, cad é do do thaithí féin faoi mhúinteoirí? Daoine deasa iad? Braitheann sé nó de? Braitheann sé? Bíonn sé bréagchráifeach. Bréagchráifeach, ceart go leor. Cén dóigh, cén fáth a deir tú sin? Cén. Well, like bíonn siad ag scairt orainn mar tá muid ag béilí aibí agus ag gáire nó rud éigin, bíonn siad san ag gáire agus ag béilí aibí agus ag rud mar sin. Ceart go leor, yeah. Josh, tá tú, tá do, tá do cheann ag dul cosúil leis an madadh sin in, san fógra Churchill in sa charr ansin, tá tú, aontaíonn tú leis sin? Bhfuil sampla agat féin so bíonn siad ag scairteadh agus ag. Ní caithfidh tú ainmneacha a rá ach bíonn seisean bréagchráifeach. Tuigeann tú bréagchráifeach cad atá i gceist? Deir sé rudaí, deir sé rudaí leat gan a dhéanamh ach rudaí a rinne sé féin nó rudaí a dhéanann sé féin. Cén sórt rudaí a dhéanann sé nó? An deir sé leat in amanna fá obair a dhéanamh sa teach? Agus an nuair atá tusa ag déanamh an obair, an mbíonn seisean ina suí ag amharc ar an teilifís? Agus tusa ag húvaráil thart? Sin bréagchráifeach, ceart go leor. Cad é fá sin, Grace, rachaidh muid ar ais chugaibh nó bhfuil go leor seans go fóill. Bréagchráifeach, tuigeann sibh? Cad atá i gceist? Dóigh libh go bhfuil daoine fásta bréagchráifeach? Bhfuil do thuismitheoirí bréagchráifeach? Tá? Cén dóigh? Haigh, tá ceist bheag agam. An amharcann sibh ar an nuacht? Agus, bhuel, cad é bhur mbarúil faoina gcuid polaiteoirí? Ghearr siad anois cuid mhór airgid ó na seirbhísí poiblí so beidh beidh níos níos lú airgid ag ag na scoileanna, beidh níos lú airgid ag na na hospidlí, Ospidéil. ospidéil agus rudaí mar sin. Cad é bhur mbarúil? Is iad. Na daoine is fásta, na polaiteoirí. Seans go bhfuil sin ag dul ar ais ag an rud a bhí Josh cineál ag caint faoi, go bhfuil. Níl sin maith. Muid. Cén dóigh? Mar caithfidh duine, daoine ag foghlaim agus má tá agus muna bhfuil siad ábalta foghlaim ní ag nuair atá muid iontach sean ní raibh ní bheidh rud ar bith le dhéanamh ag na daoine ansin muna bhfuil scoil ann. So an dóigh leat go bhfuil daoine fásta ag scriosadh todhchaí s'agat agus an todhchaí amach anseo? Yeah? Aisling? Cad é fá sin. An dóigh leat go bhfuil muidinne ag cineál ag, níl muid ag cuidiú libh chomh mór agus atá muid ábalta b'fhéidir, níl muid ag smaointiú oraibh i gceann 10 mbliana, just tá muid ag smaointiú orainn féin le rudaí mar sin a dhéanamh? Ní maith liom é. Sarah? Barúil ag duine ar bith ar sin? Sin ceann suimiúil. Cad é fá dtaobh daoibh atá giota níos sine, b'fhéidir, tá sibh in ann, bhfuil sibh in ann vóta a chaitheamh fán am seo? Vótáil nuair atá tú 17? Yes, anseo. Anseo, bhfuil sibh ábalta? 18, 18 fá choinne vóta a chaitheamh, bhfuil? In Albain, bhí siad ábalta vóta a chaitheamh Ag an reifreann. mór ag an reifreann le 16 bliain. Bhuel, tá siad ag caint ar sin le a thabhairt isteach anois go dtí nuair a bheas tú 16 go mbeidh tú go mbeidh vóta agat. Cad é bhur mbarúil fá sin? An mbeadh níos mó suime ag daoine óga insa pholaitíocht má tá sin ann? Tá sé fadú dúinn, like, tá siad ag déanamh na athruithe seo agus um, saol s'againn atá ann, siad níos sine, níl scoil de dhíth orthu níos mó. Um, b'fhéidir go mbeidh mbeidh orthu dul go dtí an ospidéal nuair atá siad níos sine nó cad é, ach ach anois an dul ar scoil, is linn, is tá muid ag dul ar scoil, níl siad ag dul ar scoil. Yeah, tá sin ceart go cinnte. So ba cheart go mbeadh an vóta ag daoine atá 16 agus cad é fá níos lú, níos níos óige ná sin an? Is dócha go mbeidh siad rud beag mí-aibí. Aye, yeah, ach b'fhéidir ar ais ag an gceist sin cá huair nó cé cad é atá i gceist le aibíocht, an bhfuil tá cuid mhór daoine ann atá sna tríochaidí s'acu nach bhfuil aibí agus daoine atá 14 i bhfad níos aibí ná iad but um, bhfuil suim agaibh sa pholaitíocht ar chor ar bith? So arís cén cén fáth nuair nuair atá polaiteoirí ag mar a bhí Ian ag rá ag déanamh cinnithe s'agaibh you know tá siadsan ag rá fá ospidéal i nDún Pádraig má tá sé ag dul a bheith ann nó bheith druidte. You know, tá sibh cuid agaibh i bhur gcónaí ansin ag rá fá rudaí eile, rudaí atá ag tarlú ar scoil, scrúduithe, tá i gcónaí ag athrú so rud ar bith, tá an pholaitíocht leatrannach. Go on, glac é áit, glac é áit éigin eile. Grace, Saoirse, go on, glac é áit éigin. Barúil fá, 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 fá dhaoine fásta. Bhfuil dúil agaibh i ndaoine fásta? Tá? Tá siad go hiontach. I gcónaí. Ceart go leor. Cén fáth nach bhfuil siad go hiontach? Cad iad na rudaí is féidir leo a bheith? Féinchúiseach? Cén dóigh gur féidir leo a bheith féinchúiseach? Cad iad na rudaí a dhéanann siad? Ar nós, mbíonn siad, mbíonn siad leithleasach, déanann siad rudaí ar a son féin agus sin é. Cé a cheannaigh na héadaí sin duit? Cé? Do mhamaí. Bhfuil lón leat inniu? Tá! Tá bia leat? Cá háit a bhfuair tú an bia? Cé a thug an bia sin duit? Do mhamaí! Í an bitseach féinchúiseach. Tá sin damanta. Thug sí bia agus éadaí duit. Tá sin millteanach. Cad é fán ghruaig sin? Bhfuair tú sin déanta ar na mallaibh? Rinne tú é sa teach? Cad é a rinne tú é leis? Bhfuil díritheoirí agat nó bhfuil GHDs agat nó de? Níl sé in airde anois, níl sé thuas anois. No? So thug an an bhean mhór féinchúiseach seo na rudaí seo duit, tá sin damanta. Bhfuil bealach ar bith ann go bhfuil sí féinchúiseach nó go bhfuil daoine fásta féinchúiseach in áit a bheith ag caint ar do mhamaí? Bealach eile? Cad iad na rudaí a dhéanann daoine fásta nach atá féinchúiseach? Ó, nach dtig smaointiú ar rud ar bith? Ní thig! Saoirse, dtig leat smaointiú ar rud ar bith? Ar chor ar bith! So níl muid féinchúiseach ar chor ar bith. Níl. Daoine deasa muid. Nathan, Áine, cén dóigh? Tá sibh go maith? Tá? Cén, cén taithí atá agaibh ar, ar dhaoine fásta? An maith libh iad? Bhfuil dúil agaibh ann? Well, ní really thig linn a rá mar tá like gach duine difriúil. Yeah. Ceart go leor. Um, cad é fan, fan taithí s'agaibh féin? Tuigeann sibh taithí? I do shaol féin, na daoine fásta a bhuail sibh leo go dtí seo, bhfuil sásta? Cad é fá, cad é fá daoine eile ar comhaois leat then? Daoine eile a mbuaileann tú leo insa scoil nó cad é fá aois s'agaibh féin? Bhfuil sibh sásta le aois s'agaibh féin? Yeah. Tá? Cad é fá sin? Bhfuil achan duine, bhfuil muid uilig bródúil le bheith 16, 17? An síleann sibh Yeah, tá mise sásta an dóigh a bhfuil daoine ag amharc orainn nó an, na barúlacha atá ag daoine fúinn nó. Bhfuil barúil ag duine ar bith faoi sin? Cuid den am. Bíonn tú sásta? Tá. Cad é fá grúpa s'againn ar scoil go fiú, má tá muid ag caint ar aoisghrúpa? Tá sé maith. Tá sé maith? So bheadh barúil maith ag daoine fásta ar dhaoine atá 14, 15. An scoil. Insa scoil? Daoine taobh amuigh, tá siad, tá cuid de daoine, níl siad deas mar tá daoine le gunnaí ann agus tá siad ag dul amach agus marú daoine agus tá siad sin mar 16, 17 agus níl sin maith. Agus ansin tá daoine ag abair níl duine ar bith ó sin, an aois sin maith agus níl sin fíor. Ceart go leor. So arís braitheann sé ar an ar an aois go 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 ginearálta. Clár, cad é do mheas féin fá fá dhéagóirí, fá daoine 17, 18 insa, insa tír seo go fiú, bhfuil, bhfuil clú mhaith, or bhfuil ainm, mar a deir siad i mBéarla, bhfuil ainm maith ag déagóirí ag an aois sin? Bhuel, mar gheall ar an nuacht, níl. Mar na t-aon scéaltaí a bhfuil ar an nuacht faoi dhaoine a bhfuil 16, 17 ná Rinne duine éigin seo, rinne siad le gunnaí, bhí siad ag ól alcól ar na sráideanna, bhí siad ag cur isteach ar na daoine fásta agus is dócha go bhfuil sin 10 daoine, is milliún daoine. Ní dhearna tú sin roimhe? Ag cur isteach ar na daoine sean? Bhuel, tusa. Sin rud difriúil. Ach ní raibh gunna agat roimhe nó ní dheachaigh tú amach riamh ag scaoileadh? Nope. Conor? Aingeal mé. Is Aingeal. Aingeal thú, yeah. Tá an cuma sin ort, alright. Conor, bhfuil barúil agat, aoisghrúpa s'agat, bhfuil tú sásta leis an Tá mé an-bhródúil as. leis an íomha, b'fhéidir an íomha atá acu ar an Tá, bhuel, tá an grúpa a bhfuil mise páirteach ann, sin an aoisghrúpa céanna agus fuair muid duais darb ainm Outstanding Achievement Award. Iontach. So. Sin ar scoil? No, grúpa Club Óige. Grúpa ansin, so i nDún Pádraig? Yeah. Agus cad é a bhí i gceist ansin? Fuair muid é do seó faisin a rinne muid an bhliain seo caite. Agus cad é, cad é a bhí i gceist leis an seó? Raibh airgead á bhailiú agaibh fá choinne carthanacht nó? Bhí muid ag bailiú airgid do thrí siopaí like an St Vincent de Paul agus siopaí cosúil leis sin. Iontach. Agus an an raibh an raibh daoine mór le rá ann, tuigeann tú, raibh? Bhí an duine éigin a bhfuil i mbun an an Education Board. An polaiteoir? Polaiteoir nó an Aire Oideachais? Cé raibh é anuraidh? John O'Dowd? John O'Dowd, an fear ard. Agus an dóigh leat, arís mar a bhí Clara a rá, an dóigh leat gur ceart go mbeadh rudaí mar sin ar an teilifís? Ar an nuacht? In áit. I mean, tá, bhuel, tá, tá na rudaí a bhfuil, raibh Clara ag caint faoi tábhachtach mar is rudaí droch iad agus caithfidh muid sin a stopadh. Ach ní fheiceann tú rudaí mar, cosúil le an rud a bhí muid a dhéanamh, bhí siad ar an nuachtán ach chan ar an teilifís nó rudaí mar sin. Aye, go hiontach. So b'fhéidir na meáin cumarsáide, teilifís, an t-idirlíon atá ag scriosadh íomha déagóirí. Tá ciall, bhfuil ciall leis sin? Tá an teilifís ag scriosadh, tá an teilifís ag cur isteach oraibh mar ní fheiceann sibh rud ar bith maith ar an teilifís, rud ar bith maith a dhéanann daoine óga, just. Ach ar mhaith le daoine óga, ar mhaith le daoine sin a fheiceáil? Níl a fhios agam. Nach déarfaidh, déarfaidh na meáin cumarsáide go ndéanann siad sin mar sin an rud a ba mhaith le daoine a fheiceáil. Sin an fáth nach mbeidh sin ar an chéad leathanach den pháipéar, you know, beidh an, beidh an drochrud, beidh an rud uafásach eile ann mar sin an rud a ba mhaith le daoine a, you know, léamh faoi nó a fheiceáil. Yeah, ionaí mo leithscéalta. Do bharr, bhuel? So, bhuel, cén fáth a mbíonn sé ins na meáin cumarsáide i gcónaí go mbíonn? Barúil ag duine eile faoi sin? Bíonn i gcónaí drochrudaí ins na meáin cumarsáide i bhfad níos mó ná na dea-rudaí a tharlaíonn ins an tsaol seo. Más seandaoine, daoine óga cibé scaifte atá ann. Barúil ag duine ar bith? Níl? Go on, níl againn ach, níl againn ach cúpla bomaite fágtha, is dócha. Cá háit a rachas muid le. Dá mbeadh cóisir dinnéir sa teach, right, agus scaifte mhór daoine ann, idir daoine fásta agus páistí, agus tá dá thábla ann. Uh-oh, tá an ceamara orm arís. Tábla do dhaoine fásta agus tábla beag eile do pháistí. Ar mhaith libh bheith suite ag an tábla mór leis na daoine fásta nó ag an tábla beag leis na páistí? Cad é bhur mbarúil? Sin ceann deas. Maith liom an ceann sin. Aye. Ar mhaith libh comhrá a dhéanamh le daoine fásta ag an dinnéar nó nó bheith leis na páistí? Ó, cad é sin? Daoine fásta. But cén fáth? Cén... Sílim gur seans gur mhaith libh uilig a bheith ag an tábla leis na daoine fásta. Agus muid páistí, go rachaidh muid le na daoine fásta. An bhfuil sibh, sin an ceist, an bhfuil sibh páistí go fóill nó an déagóirí sibh? Cé mar bharúil? Féidir mé seo? Yeah, is féidir. Maith sibh, bhí sin thar a bheith suimiúil, bhí comhrá an-mhaith ar siúl agaibh ansin. Ar bhain tú taitneamh as? Bhain, Tá bhain. brón orm sin an clog lóin ag dul ansin so. Bhí bualadh díreach in am. Go raibh míle maith agaibh as páirt a ghlacadh, bhí sibh an-mhaith. Ah here, go raibh míle maith agat féin. Bhí sé go hiontach. Bhain sibh taitneamh as. Abair slán léi. Fuair bualadh bos daoibh féin, bhí sibh iontach ar fad. Slán, slán, slán leat. Slán anois. Go raibh maith agat, go raibh maith agat. Go raibh maith agat féin. Just, um, just más féidir leat just logging out a dhéanamh as an gcuntas ansin, bheadh sin iontach. Abair sin arís. An féidir leat just logáil amach as an gcuntas Gmail le do thoil? Yes, déanfaidh mise sin láithreach. Go raibh míle maith agat, beidh muid i dteagmháil. Go raibh maith agat, slán, slán. Here, fan anseo, fan anseo, go bhfeicfidh mé. B'in Coláiste na Séimhe ansin i gContae an Dúin, so bhíodar iontach ar fad, bhíodar ag caint faoi. Bhí céard is duine aibí ann? Yeah, bhí sé thar a bheith suimiúil. D'fhoghlaíomar an-chuid faoina gcuid tuairimí ar a gcuid múinteoirí is gach rud, so bhí sin iontach. Ach táimid ag dul ar aghaidh anois go dtí Scoil Chaitlín Maude i dTamhlacht, ach níl siad linn go fóill, so beidh liomsa agaibh ar feadh cúpla nóiméad. So tá Scoil Chaitlín Maude an-mhaith, tá sí amuigh ansin i dTamhlacht, Gaelscoil is ea iad. So táimid just ag fanacht ar an múinteoir teagmháil a dhéanamh linn, so tógfaidh sé sin cúpla cúpla nóiméad. So tá súil agam go bhfuil sibh ar fad ag baint an-taitneamh as an gcomhrá. I ndiaidh Scoil Chaitlín Maude, beidh muid ag dul ar aghaidh chuig cúpla scoil eile. Ag dul chuig St Mary's Holy Faith, tá siad amuigh i gCill Easra i mBleá Cliath, agus ansin ar aghaidh go dtí grúpa darb ainm Tír na nÓg atá i gColáiste na Tríonóide, so táim cinnte go mbeidh comhrá an-suimiúil acu. Níl mé cinnte cá mbeidh siad nó is dóigh liom go mbeidh siad sa seomra Gaeilge ansin i gColáiste na Tríonóide. Agus i ndiaidh sin, beidh muid ag athchraoladh beo ar cúpla clár raidió. So beidh muid ar Raidió Fáilte thuas i mBéal Feirste agus ansin beidh muid ar Raidió na Life san ardchathair. Agus ansin beidh an Cumann Gaelach i gColáiste Phádraig ag déanamh óra agus ansin ar aghaidh linn trasna na dtonnta go dtí Prág agus grúpa Gael darb ainm Gaeilgeoirí i bPrág. So beidh sin thar a bheith suimiúil labhairt leo sin tá an duine ag Prág. Radvan an duine atá i gceannas ar an ngrúpa sin. Táimid ag tnúth go mór lena gcomhrá a chlos agus n'fheadar cén ábhar cainte a bheas acu. Agus ansin beidh muid ag dul go dtí Alba agus Glasgow agus Conradh na Gaeilge i nGlasgow. So b'fhéidir go bhfoghlaimeoidh muid cúpla focal faoi Ghaidhlig na hAlban agus iad i mbun cainte. Bhí sin an-mhaith agus ansin ar aghaidh linn ó thuaidh arís go dtí Ard Mhacha agus Ciorcal Comhrá Ard Mhacha. So táimid ag tnúth go mór leis sin le Seán agus gach duine atá thuas ansin. So tá táimid amach, táimid ag éirí go maith anois. Thosnaíomar ar an Domhnach, ar maidin Domhnaigh ar a hocht agus um, seo linn ar an Máirt. So tá go leor uair, cé mhéad uair atá déanta againn anois? 4, 48, 49, Tá 51 uair déanta againn faoi láthair an bhliain seo, an bhfuil? An ceart agam? Ní mór bhfad matamaitic faoi n'fheadar. So ciallaíonn sé sin go bhfuil 118 uair fágtha, is dóigh liom, má tá mo chuid matamaitice i gceart agus gach seans nach bhfuil, mar níl mé ag matamaitic. Súil agam now go mbuaileann cúpla comhghleacaí liom isteach ionas nach mbeidh mé ag caint liom féin ar feadh tamaill. Triail a bhaint as glaoch ar an gcód sin arís. So mo leithscéal ar feadh soicind chun an scáileán a chur in íomhá ag mé glaoch ar an scoil. Tá sé ceaptha bheith ag glacadh páirte i rud éigin atá ar siúl againn, so just go cinntiú go gach rud atá ag fadhb teicniúil aici. Ok, go maith. Agus an spéisialóg ar siúl. Agus tá déanta le gach ansin. Tá is céile Scoil Chaitlín Maude le bheith Oh no! Well, bhí sé an ceantar mar bhí sé. Yeah, it's gone on the station. You will like later. Is an an-chuid airgid amuigh. Hi guys, an tú? Woohoo! Oh, look, Okay, um, ar an bhord an chur isteach like na ceann isteach don bhla. Okay, b'fhéidir just má um, má logálann tú amach má théann tú isteach arís chuir mé cur airgead agus b'fhéidir um, just go n-oibreoidh sé sin um, um, so just an tú logáilte amach as anois? Oh, grand. Okay, so just um, yeah. Okay, so cuir mé léamh again cúpla nóiméad. Okay, gur maith an fástán. Chura héhé? Chura le B'fhéidir má fhanann tú logáilte amach as nó má théann tú arís An lotto a bhuachan. An an mbealach cúpla céim éagsúil a bheith agat. Yeah, is maith liom ceann léamh an Yeah, bhí mé siad an freisin ach is breá liom just ceann amháin a bheith agam. Yeah, yeah. Ach like ceann a bhí agam ar feadh i bhfad ó shin nach mé a dhéanamh agus bhí mé siad an Agus sin cúpla ceann eile agus fuair mé é is mé i agus ní raibh ach bhí mé an-cúpla úsáid tar éis cúig Uh, I was a Oh, is it yeah, yeah. Agus bhí yeah. Yeah, the fancy one I go left and all the platforms to see what is going Tá é an just I think it wasn't loaded, but like the bunch of team. I probably did it actually, like, the wallet. Hello, Don. Hi, Sinead. Yeah, so just fuair mé an cuireadh ansin agus you know, it's much le glacadh leis agus ba chóir go mbeidh Tá cén rud? Ba chóir go mbeidh ríomhphost faighte agat ar an gcuntas sin. So just, yeah, má théann tú isteach arís agus ba chóir go mbeidh ríomhphost nua ann agus é agus um, yeah, glacadh leis an like, má brú like, má aontaíonn tú leis na coinníollacha isteach leis linn. Okay. Go maith agat, Seán. So tá súil agam go mbeidh Chris Side agus Anna Hill Oh, how much more happening mod é Domhnach? Oh, yeah, we're gonna catch up on this topic of that. Bhí an ceann bán dearg again. Oh, yeah. Family detail, yeah, we're family Yeah. Sin an ceann a bhí agam ar feadh i bhfad. Oh, yeah. Agus bhí sin ceannaigh na ceann ar na sí. Well, bhí sin a fág ceannaigh sé like bhí sí all good. Yeah. The mala Bra mé. Tá sé like Yeah, kind of uncle but Thursday and Sunday bhí ceann all the ball all the like is yeah. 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 Oh, we should still happy mod. Oh, stop. And that's it. Rud ar nós an an féidir liom feiceáil go bhfuil An feiceann tú sa chomhrá arís teist eile ansin? Ní ach ní féidir an feiscint má tá sí laghdaithe go cinnte. Bhí scáileán nuair bhí teilgeoir agus bhí cainteoir a bhí ar an am le haghaidh bhí sé an mara. Bhí daoine ag éisteacht leo ar maidin ag caint ar feachtas agus gearán faoi feachtas agus bhí siad ag gearán faoi Cad atá faoi actually agus bhí siad ag gearán faoi ó faoin ceannaire na reachtas an faoin cainte agus tá ná tá na cainte seo faoi gearán faoi agus duine eile a bhí i mbun cainte. Yeah, it's crazy. Yeah. Oh, crazy. Ar mhaith leat na héirí? Ar mhaith leat na Hi guys, ladies arís. Yeah, so má bhfuil tú glacann tú leis an Agus más féidir leat féin, má tá an tú istigh sa cuntas faoi láthair, yeah? So má fhéachann tú ar um, ar chlé tá like, áit leis na hangouts ar fad. Um, so ba chóir go mbeifeá in ann brú isteach ar cheann like, le bheith an comhrá. Agus leis an áit a bhfuil an físeán glas. Agus má chuireann tú an físeán glas ar siúl. Má chuireann tú. Agus ar ghlac tú leis an gcuireadh sa ríomhphost? Ok, agus áit eile um, go ndeireann sé like, for join hangout. Yeah, so it's mar mar dhéanann tú like accepting nó join ar sin. Um, Ní b'fhéidir tá tá muid i ndiaidh cuireadh eile a chur so b'fhéidir má úsáideann tú an ceann sin atá ríomhphost nua atá isteach sa chuntas. Is aon rud um, is bhfuil aon ríomhphost sa chuntas? Yeah. An Tú cén rud? An bhfuil cén muid mar sin? Tá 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 Yeah. Um, níl sé sa chomhrá céanna linne, ní féidir liom a bheith na hiontais isteach ansin go bhfuil aon eile déanta daoine eile. Is dócha go bhfuil beirt de so yeah, féidir liom Um, Yeah, is féidir liom, like, feicim go bhfuil sibh sa chomhrá, just ní féidir liom sibh a fheiscint ar an rud ar líne. Má théann tú go an an bhfuil athraítear é sin? Tá. Um, Má théann tú go an dara. Yeah, ní dóigh liom go bhfuil an camera an aghaidh, cos, like, tá, is féidir linne a fheiscint ar tá daoine eile sa chomhrá céanna linne, níl sibh sa chomhrá sin. Um, B'fhéidir, just más maith leat nó má bhaineann tú triail as logáil amach agus logáil isteach arís just don rud ar fad a dhéanamh arís, is b'fhéidir go n-oibreodh sé sin ach tá brón orm anois ní cinnte. No, tá brón orm anois, but um, you know, abair leis na daltaí go bhfuil siad beo nó cibé rud, like, you know, is féidir, is féidir. Okay. Ok, so cuirfimid cuireadh eile agus úsáid ansin agus daoine sa chuntas. Ok, go raibh maith agat, slán, bye. Ok, cuir tú má logálann isteach is 1 1 2 is 3 4 is 6 Yeah, cinnte. Éireannaigh ach 3 féin atá leis. Leis mé anseo. Okay. Hello, do you get me anseo? Yeah. Hi, Greg, how are you? I certainly am, yes. Oh, Tá mé ag chéile aon. Hello, how are you? Éadan an raidió. Cad is tá tú? Feiceann tú mé? Oh. Ok, ach tá tú logáilte isteach do do comhrá 2 2 arís. Agus so sa chuntas Gmail, an ea? Agus an bhfeiceann tú so um, faoi inbox faoi Yeah, ach fiú roimhe sin má like an bhfeiceann tú thíos faoi inbox tá comhrá agus ansin comhrá comhrá. Ok, an bhfeiceann tú um, físeán glas? Ok, an má bhrúann tú an físeán glas? Ok. Um, bain triail as uh, comhrá 4 4 ag gmail.com. Just deimhníonn é. Just deimhníonn é. Oh. Just chuir mé isteach d'uimhir gan sort but but um gan yeah agus anois tá mé ag rá oh my so sorry. Okay. Okay, mar so is má logálann tú ar ais isteach do Gmail ag comhrá 4 4 ag ag gmail.com. No fan ar an guthán. Well, that's more than likely, yeah. Definitely. But it's very slim, Just Ok, so níl tú in ann, so an é fadhb le d'idirlíon an drochuair nó fadhb linn? Ok. Ok, ok, tá brón orm, slán go fóill. No, so ceapann sí b'fhéidir go bhfuil fadhb um, lena ábhar so dúirt sí go bhfuil sí chun taifead a dhéanamh lena rang agus clóistear an b'fhéidir ann. So Scoil Chaitlín Maude amuigh i dTamhlacht agus bhí siad ar bís chun tosú ar fad i rang a haon le múinteoir Sadhbh Ní Fhinné. Ach níl siad in ann.